Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her jî Allahê Rabbin Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salat vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî û di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Dîsa ji Qurana pîroz kîtaba Rabbê alemê qanûn û nîzam û anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Enbiya ayeta sih û şeşa. Dîsa di van ayeta de Allah Teala behsa van kafira dike Hinek nîşanê wan, exlaq û tebîetê wan ji me re eşkere dike. Yanî kafir bi van kirinê xwe têne naskirin. Dîsa dibê ya Muhammed, Bismillahirrahmanirrahim. Ve îzâ ra'âkellezîne keferû Dema avanê ku bûne kafir wextê ku te dibînin, bi çav te dikevin, în yettexîzûneke îlla huzwa, ji henek û tinaza pê ve tiştekî dî bi te nakin. Yanî kafir dema ku bi çav te dikevin, te dibînin, henek û tinazê xwe bi te dikin. Û halo dibêjin. Ehazellezî yezkuru alîhetekum, Ma evê heya Ê ku behsa îlahê we dike, behsa îlahê we bi neqencî dike yanî dev tavêje îlahê we, wan eybdar dike, eyb û kêmayiyê wan dibêje. Ma ev e. Naxwe mezin e Pêxember aleyhîsselatu weselam erê Ew pûtê wana nedişikandin. Ew pût sembole hinek serok û mezinê wa yê ku li ba wan muqedes bûn. Li pey dînê wan diçûn, urf û adetê wan diçûn, ji xwe re kiribûne Reb û îleh. Pêxember aleyhisselatu vesselam ew neçûn neşikandin. Lewra hê Allah Teala emrê wî bi şikandinê nekiribû hê serê ewilê dewra wî yê pêxembertiyê 13 salê ewilê Mekkê erê neguhare bişkêna lê belê Allah Teala emrê wî kir ku wan eybdar bike behsa wan bike zikra wan bike bi neqencî bi nebaşî wan eyb û kêmayiyê wan bê çi ne qusûrê wan bêje bê evana batil in evana pûç in ev ne feydê dide ne zerarê dine we. Ne hesab dikin. Naxwe kafir dema ku bi çav Pêxember aleyhissalatu vesselam diketin, henek û tinazê xwe pê dikirin û ji hev re digotin, Ehazellezî yezkuru alîhetekum. Ma ev e ew ê ku behsa îlahê we dike, wan eybdar dike. Û hal û hal wehum ev kafir jî bî zikrirrehmanî, bi zikirkirina Rehmanî ji wa re, Hum awana kafîrûna înkar dikirin. Yanî dema ku Pêxember aleyhisselatu vesselam ji wan re behsa Allahê Rehman dikir, ya digot ma Rehman kî ye? Înkara wî dikirin, pê kafir dibûn. Digot em wî nas nakin. Ma Allah kî ye? Ma Rehman kî ye? Vêga hemû pêxember hatine behsa îlahê qewmê xwe ew îlahê wayî batil behsa wa kirine. Mesela İbrahim pêxember dema ku çû ew pût hemû şikandin hatin çav pûtê xwe şikestî kirin ketin ku men feale haze bi alîhetîna ma kê ev tiştê henê bi îlahê me kirine. Qalû Semî'na feten yezkuruhum. Me bihîstê ku xortek behsa van îlaha dikir. Yuqalu lehu Îbrahîm. Jê re dihate gotin Îbrahîm yanî xortekî bi navê Îbrahîm behsa va dikir. Yanî wan eybdar dikir. Dev tavête wana hebê nebê wî kiriye. Ha naxwe Alim jî warisê pêxember a. Her çiqa nikaribin herin wan pût û heykelê van taxût a. Her çiqa niha nikaribin bişkênin jî divê ku behsa taxûtîtiya wa bikin. Divê ku behsa wa bikin. Van îlahê sixte û van Rebbê sixte ku milet wa kiriye îlahê xwe kiriye Rebbê xwe. Divê ku em behsa wa bikin. Her tim em behsa wa bikin. Em ê behsa wa bikin bi batil yani ku avana batil in, îlahtî heq nekirina, rabbîtî heq nekirina, heq û mafê wan hîne ku qanûn û nîzama ser serê we çêkin, heq û mafê wan hîne wan wa bikine îlahê xwe, rabbê xwe. Em ê her tim vê behs bikin. Ayî heta roja şikestina wan werê, divê ku ew heykel, heykelê wan taxûtan we neşikandin jî. Çênabe ku li ser erda Allah Teala hinek îlah we neqebûlkirin û heykelê wa biçikênin û ji rêbaza wa qanûn û nîzamê wa re ku îtaetê bikin. Çênabe. Ma ana kîjan dewleta dinyayê qebûl dike ku ji xeynî serokê wê serokekî dî xelk li pey herin. Mesela ew dewlet serokekî wê heye heykelê wî diçikêne. Yekî dî rabe heykelê yekî din di aliyê wê dewletê de biçikêne qebûl dikin? Mesela qebûl nakin. Dibê na dibê di vê dewletê de yek serokekî me heye. Allah Teala jî dibêje dibê di erda min de îlahekî tenê heye ku ez im ji min pê ve îlaha qebûl nakim. Ez ji min pê ve dibê ku hûn tî îlahê dî qebûl nekin. Ê hûn radibin her kesekî her însanekî serokekî wî heye heykelê serokê xwe diçikênê li hember qanûn û nîzamê Allah Teala qanûn û nîzamê wî ji xwe re qebûl dike. Divê ku em her tim behsa wana bikin, wa taxûta bikin, behsa wa û îlahê wa û nîzam û sîstema wa ya batil bikin. Deyîdî evan kafira ecelet kirin. Ji pêxember re digotin de ka heydê bêne ew ezabê got me pê tirsênê de bila werê ma wê kengî werê. Îdî Allah Teala cewab da got Xuliqel insanu min min ecelin. Got însan hatiye xuliqkirin yanî ji ecelê. Yanî zehfî bilez e. Yanî her wekî ku ji ecele yanî hengî di exlaq û tebîetê wî de lez û ecele û lez û bezî heye êdî weke ku bê ji ecelê hatiye xuliqkirin. Yanî exlaqê wî tebîetê wî Vê de bila werê, de zû bila werê, de bila werê. Ka û ezabê ku hûn me pê tirsên de naxwe bila werê. Êdî Allah Teala dibê seurîkum Di pêş de ez ê şanî we bikim ayatî, ayetê xwe ez ê şanî we bikim. Yanî ew soza min a ezab û mucîzê xwe, ayetê xwe yê din jî ez ê şanî we bikim. Fela testacîlûnî. Ecelê li min nekin. Yanî ez ê nîşanî we bikim. Û eynê van kafirê Mekkê di herba Bedrê de Ji xwe zehfê wan 70 heb giregirê wan serok û mezinê wan di herba Bedrê de cihimî berê we dane cehenemê û çûn. Yanî Allah Teala dibezê ezab nîşanî we bikin. Ecelê nekin yanî. Ve yeqûlûne û van kafira dibêjin meta hazel we'du. Ma ev we'da he kengî ye? Yanî ev soza qiyametê kengî ye in kuntum sadiqîn? Hage bira hûn rast in, de bila qiyamet kengî ye? Kafirên niha jî dibêjin, Ya dibê ma kî çû dinya wî ya lê we hatiye? Kê cenet û cehenem dîtine? Yan ewlo ji hineka tê pirsîn mesela dibê li ma cenet çawa ye, cehenem çawa ye, li ber deriyê cenetê, ser deriyê cenetê çi hatiye nivîsandin? Wilo henek û tinazê xwe pê dikin. Dibê ez neçûme cenetê, kî çû cenetê û hatiye? Divê ku ez çûm û hatim ez ê ji we re bêjim. Henekê xwe wilo pê dikin. Ya ma qey me gotiye ji xwe niha kes naçê cenetê niha kes naçê cehenemê. Heta qiyamet ranebe însan tev bimirin û carekê dî Allah Teala wa sax bike hingî cenetî misliman wê çine ceneta xwe kafir wê hene cehenemê. Lê belê niha însanê ku dimirê Heger musliman bê qebra wî dibê baxçek ji baxçê cenetê û goyî kafir bê qebra wî dibê kortek ji kortê cehnemê. Yanî ruhê wî yan di xweşiyê de ye yan di ezab de ye. Niha cenet û cehenem naçinê de lê belê qebra xwe de yan ezab dibînin û yan jî xweşiyê dibînin. Musliman a di xweşiyê de ne, kafir di qebrê de a di ezab de ne. Êdî Allah Teala dibê lew ye'lemû lezîne keferû dibê heger vayê kafir zanîbana hîne wî wextê ku la yekuffûne ku nikarin bidine alîkî. An wucûhihim ji rûyê xwe en nara agir. Wela an zuhûrihim ji pişta xwe. Wela hum yunsarûn û alîkariya wa jî nayê kirin, men'a wa ji vî ezabî nayê kirin di qiyametê de. Yaw heger vana ev tişt zanîbana ev gotin nedigotin. Yanî heger ku va kafira zanîbana ku roja qiyametê nikarin vî ezabî ser rûyê xwe bidin alîkî, nikarin vî ezabî ser pişta xwe bidin alîkî û kes nikarê men'a wan ji vî ezabî bike, vî ezabî ser wan bidê alîkî. Heger va kafira ev tişt zanîbana ev tişt nedigotin. Ev gotin gotinê hal û henek û tinazê xwe nedikirin. Êna xwe qiyamet bel te'tîhim baxteten. Qiyamet wê bi yek carî wilo nişka va. Ew ê qiyamet werê, bel te'tîhim baxteten û fetebhetuhum wê wakê heyretê da. Ê wilo mêne heyîrî û fela yestetî'ûne reddeha qewet û hêza wan nîne ku vê qiyametê ser xwe bidin alîkî, vî ezabê bidin alîkî, wela hum yunzerûn û muhlet jî ji wan re nayê dîtin, muhlet ji wan re nayê dan ku bê ka em ji xwe re tewbe bikin, îmanê bênin û emelê salih bikin. Ew muhlet jî ji destê wan diçe. Muhlet ji wan re nîne. Naxwe serê ayetê Serê dersa me de got çi? Ayeta 36 a Sûretê Enbiya, Goya Muhammed dema ku ev kafir bi çav te dikevin, te dibînin, henek û tinazê xwe bi te dikin. Êdî ya Muhammed ne tu tenê yî. Weleqed muheqeq ustuhzi'e henek û tinaz hatine kirin bî rusulun mîn qeblîka weqqa resûlê beriya te. Yanî beriya te bê çiqa resûl hatina kafirê zemanê wan henek û tinazê xwe bi wan kirine. Çima Allah Teala vê dibêje? Ji bo ku teselliya pêxember çêbe yanî vê de dilê wî xweş dike yanî ya Muhammed ber xwe nekeva. Dilê te bila mehzûn û xemgîn nebe. Henek û tinaz ne bi te tenê hate kirin. Qaîdê van kafira wilo ye. Me kîjan pêxember şiyandibe ji kafira re, ji hemû pêxembera re henek û tinaz hatiye kirin. Yanî tu jî yek ji wan pêxembera yî wê henek û tinazê xwe bi te jî kin. Yanî normal e. Adetê van wile. Mesela niha jî kafir henekê xwe misilmana dikin. Ha niha êdî pêxember ne li heyatê ya. Alim derdikevin weaza dikin li ser van medyayê, ser telefonê, ser vê înternetê weaza dikin. Kafir derdikevin henek û tinazê xwe bi wan alima dikin, bi wan ayeta, bi wan hedîsa dikin. Pêxember ne li heyatê ya. Lê tiştê ku pêxember aniye wan ayet û wan hedîsa em dibêjin Kafir dîsa kafirtiya xwe dine nîşandan, henek û tinazê xwe bi wan ayeta, bi wan hedîsa, bi wan alima dikin. Îro ku pêxember bi xwe sax bê, î sax bana, ev kafirê ku niha henekê xwe bi van ayet û hedîsa dikin, wê di rûyê pêxember de jî wê henek û tinazê xwe bi pêxember bikin aleyhissalatu vesselam. Kafir ê berê wî yê niha eynî ne û heta qiyametê kafir eynî kafir in. Modêl eynî modêl a. A. Qul dibêje ya Muhammed. Haydi. Ve leqed ustuhziye bi rusul min qablika bi weqa Resulê beriya te jî henek û tinaz hatine kirin wî dî fehaqa daket nazil bû billezîne sexîrû bi wan kesê ku henek û tinaz kirine minhum ji wan kafira yanî ji wan kafira Ê ku henek û tinazê xwe kirina, êdî bi ser wa de hat, ma kanu bihî yestehzîûn, ew tiştê ku henek û tinazê xwe pê dikirin, yanî ew ezabê ku digot de ka bila were, de ew ezab wê kengî ye, de bila were, ew ezab bi ser wa de hat. Haydi ya Muhammed, ev kafirê ku niha henekê xwe bi te jî dikin û divê de ezab kengê û henekê xwe bûye ezabî dikin. Ev ezab wê bi ser wa de jî were. Qul dibêje ya Muhammed, ji van kafira dibêje, Men kî yekleukum kî yê we biparêzê bi leylî we neharî şev û ro mîne rehmanî ji ezabê wî. Yanî heger ezabê Allahê Rehman bi ser we de were şev bi ro kî karê we biparêzê? Kes nikare we biparêzê. Bel hum an zikrî rabbihim evan kafira ji zikrê Rabbê xwe mu'rîzûn berê xwe diguherênin, berê xwe nadine zikrê Allah Teala. Rabbê wan Allah Teala zikrek yanî şîret nin, we'zek, nesîhetek, bîranînek ji wan re şiyandiye, berê xwe jê diguherênin. Tê de tefekura nakin. Haydi ya Muhammed. Em lehum alihetun. Ya ma qey îlehna wa din hene? Got ew îleh temne'uhum wê wan men'e bike, men'a wa bike ji wî ezabê got wa pîs û rezîl bike. Kanî îlehna we got karibin we ji ezabê Allah Teala vî ezabê got wê we rezîl û riswa bike li dinya û axiretê. Ev serok û mezinê we îlahê we karin vî ezabê ser we bidin alîkî? Na. Ev îlahê we nikarin ezab ser xwe bidin alîkî. Nexweş dikevin Mîqropek, vîrûseke bi çavan nayê dîtin, bikeve laşê van serok û mezinê we de, nikarin xwe muhafaza bikin. Bela îdî wê çilo ji we xilas bikin. Ji xwe ev qa belayê ku têne serê we di rûyê van serokê we û taxûtê we û îlahê we û va qanûn û nîzamê we yê beşerî de ye. Ji xwe ev qa herb û kuştin û zulm û neheqiya ku çêdibe hemû bi sebeb qanûnê van îlahê we û Rebbê we û van serok û mezinê we yê batil û sixte ne. Îdî wê çilo we ji ezabê axiretê we xilas bikin. Ma qey îlahna wan hene guhê min awa bikin min dûnîne. Yanî ji me pê ve îlahne din ku karibin wa ji ezab xilas bikin ma hene nînin. La yestetî'ûne nesre enfusîhim Ji xwe vanî îlahê we Ev taxûtê we, ev serok û mezinê we nikarin alîkariya xwe bikin. Îdî wê çilo alîkariya we kin. Feyda wan serokê we ji ware nîne, îdî wê çilo ji we re hebe. Nikarin feydê li xwe bikin. Nexweş bikevin, tî bibin, birçî bibin, xewa wan were, tualeta wan were yaw nikarin tiştekî ji xwe re bikin. Nikarin xwe ji ezabê axiretê muhafaza bikin, îdî wê çilo yê feyda we bigihê we. Wela hum minna yushabûn. Wavana nikarin ji me wenne parastin. Nikarin yanî xwe ji nav lepê me ji ezabê me nikarin xwe xilas bikin. Erê. Ê naxwe avan seroka, van kafira û hevalbendê van serok û îlahê sixte û batil naxwe halê wa yê çilo bê bel mette'na haûlaî. Me xweşiya dinyayê, rehetî û keyf û zewqa dinyayê me daye van Seroka van kafira wa abaehum me daye bavê wa jî. Yanî me xweşiya dinyayê, kêf û zewqa dinyayê me da wana heta tala aleyhumul umuru heta ku umrekî dirêj bi ser wa de derbas bû û pê xiriya digot qey heta heta em ê di vê xweşiyê de bin, heta heta em ê di vê rehetiyê de bin, heta heta em ê di vê zengîniyê de bin, em ê di vê kêf û zewqê de bin. Meze kafirê niha jî ev sedsaleke meze Ewropa Wilo Allah Teala bi ser wa de rehetî û xweşiya dinyayê, keyf û zewqa dinyayê bi ser wa de şiyandiya. Ev Ewropa, ev kafirê Ewropa dibê qey heta hetê em ê di vê xweşiyê de bin. Ev milet nemey ehmeq jî hene. Milet nemey ehmeq jî hene dînê xwe nas nekine. Erê bi devê xwe dibe misliman in. Xweziya xwe bi Ewropayê têne dibê qey kafir heta hetê ew ê wilo di xweşiyê de bin. Dibê qey yanî ji bo ku Kafirtiyê de ne a di xweşiyê de. Yani diqey ku em jî weke wa bûne kafir em ê di xweşiyê de bin. Ya nizanin ku Allah Teala muhletê didê wana aha pê hatine xirrandin û pê hatine xapandin wê roja wa jî werê. Wane Firewn jî ya digo mêzina Firewn jî pesnê xwe çilo dida. Digo vaya qesr û qonaxê min hene, bax û bexçeyê min hene, ev çemê he û hazîl enhar û tecrî min tehtî. Digo ev çemê henê di bin bexçeyê min re, di bin qesr û qonax û seraya min re dibê ev bexçeyê henê diherikin. Mesela Firewn pesnê xwe li ser serê wî miletê mezlûmê Misrê pesnê xwe bi çi dida? Digo qesr û qonaxê min hene, serayê min hene. Vîlayê min hene. Digo bax û baxçeyê min hene. Digo çem di bin min re diherikin. Pesnê xwe bi vat da. Ya ew şînayî bax û baxçe Allah Teala çêkirine. Ew baxçe, ew çem, robar, kehnî Allah Teala çêkirine. Go Allah Teala çênekê Firewn wê ji ku dirê derxê. Miza pesnê xwe bi wê dida. Talî talî sedsalekî piştî ku Firewn tê de hate xapandin xiriya Allah Teala wî û ordiya wî di behrê de nexeniqand. Belê. Niha mesela kafirê Ewropayê jî Allah Teala welatê wana şînayî û xweşikatî û rehetî û welhasil di xweşî û rehetiyê de ne. Ew rehetî û zengîniya ku tê de ne jî hemû li ser pişta miletê mezlûmê Rojhilata Navîn û Efrîqayê ne. Madenê wa, petrolê wa, her tiştê wa ji xwe re dibin. Bi wê yanî ez rehetiyê dina û xweşiyê dina. Heta hetayê kafir wê ne di vê rehetiyê de bin. Yanî ev sedsalekî wa ye, yanî qey ya 50 salî dî, Allahu alem, Allah Teala çêtir zanê. Yanî 40 50 salî dî yan wê dixweşî bila sed salî dî heyra bila tê de bin. Yanî talî tanî wê Allah Teala bê çilo anî serê va qewmê kafirê berê wê êne serê wa jî û vî miletê cehlê ehmeqê ku xweziya xwe bi wa tênê û heyranê kafirana wê Allah Teala bela bi ser wa de jî şênê. Bel meta'na haulai wa abahum Divê me xweşiya dinyayê me da wan û bab û kalê wana heta tala aleyhumul umuru yanî umrê wan demeke dirêj derbas bû pê xiriyan Êdî Allah Teala bê efela yerewna ya ma qey ev kafir nabînin go enna muheqeq em ne'tîl erza em têne erdê nenqusuha em erdê wilo kêm dikin min etrafîha ji hawîrdorê wê. Efehumul galîbun ma êdî ew wê bi ser kevin? Na, bi ser nakevin. Wê pêxember û sehabiyê xwe musliman wê bi ser kevin. Yanî ev heta hetayê ev ji kafira re namêne. Allah Teala dibê em têne erdê, em tên em ji hawîrdorê erdê em kêm dikin. Nenqusuha min atrafiha. Di vir de jî mucîzekek heye. Di vir de jî mucîzekek heye. Niha guroveriya dinyayê ne guroverîka weka topê ye. Guroverîka ku jalîkî va weke hêkê perçiqandiya dernin kêm in, dernin nêzîk in. Lomanê li hemû welata mewsimê wan germ û serma ne weke heva. Li dever natin mêzênê zehf germ a, li dever natin mêzênê qeşa zehf a, li dever natin mêzênê ro zehftir a, şev li deverna zehftir a. Ev jî Allah Teala ev wilo sîstem wilo çêkiriya. Em maneke wê ku nû vê esrê tespît kirine ku erd ji hawîrdorê xwe ve kêm dibe. Allah Teala çê ev nû tespît kir. Maneke wê dî ev kafir wê dorpêçî li wa werê kirin. Yanî heta hetayê ku bê dinyayê de wê hukm bikin. Mesela împaratora Romayê hebûn, Sasanî, Fars hebûn. Ev muşrikê dora Mekkeyê jî dibin weke natwa wa de bûn, xulamokê wan bûn. Mesela Allah Teala hawîrdor mezine çi kir? Li wan dorpêç kir, li wan teng kir. Ew kafirê mezin împaratora Roma û Farsê çûn hemû kete bin hakimiyeta Îslamê de. Niha jî dinya dîsa ketiye careke dî Allah Teala kiriye destê kafira de Amerîka û Îsraîl, Ewropa û hevalbendê wayî NATO bêje dinya hemû kirine bin zebt û rebta xwe de zulmê li dinyayê dikin. Ev ji wan re namênî. Wê ji destê wa Allah Teala wê rojekê derxê wê muslimana musaletî ser serê wa bike ku van zalima ceza bi destê muslimana ceza bikin. Ev heta hetayê ev ji kafira re namênî. Êdî sunnetullah ev a. Allah Teala bê we tilkel eyyamu nudawîluha beynen nasî. Divê van rojê dinyayê em di nav însana de diguherênin. Nudawîluha beynen nasî. Di nav însana de gah em dikine destê wî ya de, gah em dikine destê wî de, ji wî destê wî disên dikine êdî wî dikine mezin, carna wî dikine mezin, carna quwetê dikine destê wî de, carna ji destê wî derdixin dikine ê destê dinê de. Yanî halê hazir Allah Teala otorîte mezinatî kiriye destê kafira de bi sebeb ku me mislimana me dev ji cîhadê berda, me dev ji Qur'ana pîroz kîtaba şerîeta Allah Teala berda û me çû qanûnê kafir anîne nav xwe, me wana kirine serok û mezinê xwe, em kirine bin natwa wana da û partî û serokê me hemû hevalbendê wan in. Ê me wilo kir Allah Teala jî kafir musaletê ser serê me kir. Eger ku em misliman bi dînê xwe ve girêdayî bana û em bi cîhadê ve weke bi çilo em bi limêj û rojê ve girêdayî, em bi cîhadê ve jî girêdayî bana, hingî otorîte û hakimiyet û sultanat û qewet nedikete destê kafira de, kafira bi van sîlahê xwe, bi van teknolojiya xwe, bi van polîtîkayê xwe û siyaseta xwe dinya halo bi milyona salê bi milyona însan nedikuştin û herb û qutûl û zulm û neheqî li dinyayê bela nedikirin. Me êdî me meydan ji va kafira re hişt. Rabbê alemê dibê wela tulqû bi eydîkum île tehlûketî we enfiqû fî sebîlillahî di riya Allah Teala de mal xerc bikin û qenciyê bikin û xwe bi destê xwe xwe nabêjine tehlûkeyê. Çima? Yanî wadê ku hûn bi kafira re herbê nekin, cîhadê nekin, eva we xwe avête tehlûkeyê. Çima? Gava hûn cîhadê nekin, êdî wê qewet û mezinatî û sîleh wê keve destê kafira de. Ê ku sîleh kete destê kafira de, wê dinyayê tijî zulm bikin, aha weke ku em ê nihat bînin. Lê wextê ku qewet destê mislimanan de bê, misliman naçin zulmê nakin. Îlla yekî ku zulmê bike, em ê çin bi wî re şer bikin û xilas. Weke niha kêr, meqes di destê textora de bê, zerar ji wê kêrê û ji wî meqesî nîna. Wê emeliyata û cerrahiya bikin, yê wî nexweşî bi izna Allah Teala wê şîfa bibînê. Ew kêra textor, ew meqesê textor şîfayê dibînê. Lê ew kêra ku bikeve destê zalima de, bi wê kêrê, bi wê sîlahê milyona însana dikujê. Êdî wextê ku qewet û sîlah destê misilmanan de bê, eynî weke kêr û meqesa ku destê textora de bê. Lê wextê ku qewet û sîlah destê kafira de bin, weke kêra dikeve destê zalima de, ava tê dibînî Amerîka, Îsraîl bi van sîlahê xwe û Ewropa, Almanya, Fransa, Îngiltere, mezin dinya mezine bi çi kirina. Ev sedsalê wa ye ji herbê nemane vala. Bi milyona însana dikujin, bi milyona. Cana ehmeq ne me derdikevin Ya divê meze kafira teknolojî ev telefon û seyare çêkiriya însan ji xwe re feyde jê dibînin. Temam rast e. Feyda vê seyarê jî heye. Ê de çima nabêjin kafira ev atom û kîmyasal û sîlah û filan çêkirina bê îdî bi va sîlahê kafira bi milyona însan hatine kuştin. Çima behsa zerara wê nakin? Zerara wê ji feyda wê bêhtir e. Sinetê ku kafira çêkiriya zerara wan a ji feyda wa bêhtir e. Çima behsa wê nakin? Ev telefon, ev televîzyon zerara wê ji feyda wê bêhtir e. Zerara wê insan pê ji dînê wa dûr kirin, wa kirine kafir. Wa ji îslamê dûr kirin, heyata wa axiretê şewitandin. Fehşatî, çepelî, zina, fihûş, qûnekîtî, rûtbûn, îçkî, qumar nava de bela kirin. Ê îçkî, qumar, faîz, Te bi vê teknolojiyê, bi vê telefonê, bi vê înternetê qumar heye, îçkî heye, zina heye, fihûş heye. Kaydî çiqa însan ji vê telefona wa zerar dîtin? Ji xeynî zerara sîlaha. Ji xwe feyda sîlaha qet çênebû. Sîlah hemû ji destê kafira çêdibin. Ji xwe sîlah hemû ji bo wî kuştinê ne. Ma çi ma telefon. Ev telefon feyda wê jî heye zerara wê jî heye. Ev înternet feyda wê jî heye zerara wê jî heye. Ev televîzyon feyda wê jî heye zerara wê jî heye. Ka êdî feyde û zerara televîzyonê û telefonê û înternetê bidine ber hev. Heta feydeke wê çêkiribin. Hazar milyon zerarê wê hene. Îro qumar ne êdî li ser masê tê lîstin ku gundî li qehwê lev kom bibin bi qumarê bilîzin. Qumara qehwa a gundiya betal bû. Êdî îro li ser înternetê di telefonê de milyon kes bi wê înterneta kafira bi qumarê dileyîzin. Hindik malbat însan bi wê qumarê zerar dîtin hatine kuştin. Bi îçkiya wa, bi zinaya wa, bi fihûşa wa hindik însana zerar dît. Bi faîzê, bi filanê, bi êvanê malbat çiqam bi milyona malbat ji hev hilweşandin. Çima hûn behsa vê zerara kafira nakin? Ê û ji xwe sîlahê wal dere hene. Mesela axleb Kurdê me ji bo ku Kurd li me guhdarî dikin ez ê behsa Kurda dikim. Îro di nava vî 40 50 salî de çiqa Kurd hatine kuştin? Bê hed û hîsab bi milyona Kurd hatine kuştin. Sîlahê kê hatine kuştin? Ê ne bi sîlahê kafir e, ne bi sîlahê Amerîka, ne bi sîlahê Ewropayê, ne bi sîlahê Almanya, ma ne bi sîlahê Hollanda, ne bi sîlahê Fransayê, ne bi sîlahê Îsraîl. Ê wextê got Saddam kîmyasal avêt 20,000 Kurd li wê dê kuştin. Bi sîlaha kê bû? Bi kîmyasal ya kê bû? Ma Muslimana di camiyê de kîmyasal çêkir û firota firota Saddam. Ji xwe Saddam jî yekî kafir bû weke wan. Bi sîlaha kîmyasala Amerîka bû. Ya hûn her tim hûn ê dibêjin kafira telefon çêkirê min ze feyda telefonê heye. Ê dibêje bê kafira sîlah çêkirin û va sîlaha me dikujin. Çima hûn behsa vê nakin? Lewra hûn dilxwazê kafiran e, hûn eybê kafiran, noqsaniyê kafiran hûn nabînin. Weke yekî ku di nava qenalîzasyon û çopê de bigerê, ew li tiştikî lipeke genim bibînê bê mezin min lipeke genim dît. Wê qe qirêj û mîqropa qenalîzasyonê çepelî û pîsîtiya coka bajêr godarikê wê pîsîtiyê nabînin, ya tiştikî lipek genim dîtine bêya mezin min lipek genim dît. Elhamdülillah. Selamu aleykum. Saata te xweş, saata te xweş Seyda Abdullah. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tu çawa yî Seyda halê te îşê te Xwedê xêrê bide te rehmet li dê bavê te tu baş î inşallah. Allah ji razî be. Min got bila dersa min biqede. Belê hêşte neqedihaya? Na ders qediya. Qediya rehmet li dê Her bavê carê te. rûpelekî. Her carê Belê. rûpelekî Quranê dibêjim hadi bila dûdirêj nebe. Îdî min rûpelek xilas kir Belê. bila bimîne. Ta ta Em ta êdî xweş. derseke din em Wala em êdî hêvîdar in em hêvîdar in ji Allah Teala re ku ev dersê tu dê ev axiftina dibêjê bibê ders ji mirova re. Ê başîkê bigirin ji ber ku dinya bû kesî nemaya. Em nihakê seyda em gêsta em qebûl bikin. Em ê do do sê sê me qebûl bikin inşallah heke pirsê wa hebin. Em karin qebûl bikin. Em vê nivîsa xwe jî bixwînin. Em ji îlah û Rebbê batil re em dibêjin la. Yanî îlahê batil, Rebbê batil zaf in. Em dibêjin la. Yanî la îlaha em tu îlaha qebûl nakin îllallah ji Allah pê be. Îlahê sixte û batil zaf in. Em ji hemû re dibêjin la. Îlahê heq Allah tenê ye. La ilahe illallah maneya wê ew. Belê. Kerem ke êdî mêvan werin bila kirin. Belê. Eva camê ez yek yek em wast em wa qebûl kin Selamu mamoste. aleykum. Bila Seyda yeko yeko werin Şewanim. Yeko A yeko. a diristira. Ser çava bira tu xêratî e, gul. Xêre E, xêre. re tu Ez Ebu Musulmanî ke Şewanim Seyda min nas dike ez Ebu Şewanim. e, ser çava bira tu xêr hatî. Kerem ke bira pirsa te Ser çi ye? çava. Çaway Seyda tu baş Ebu Şe Ebu Şewan hevalê doktor. Ha Sîpar ser ey çavê min Almanya. ehlen we sehlen baş in can sanon baş Çaway elhamdülillah. Seydayê min inşallah tu baş î. Baş elhamdülillah. Allah ji Ey razî. elhamdülillah baş e me dengê te kir. Ez ê di pirsa kim bi zelalî û zê dakevim. Xwedê ji te razî bî. Kerem ke. Kerem. Yek jê wextê ku Rebbil Alemîn dibêje we cealnakum şuuben we qebail ne? Yanî Xwedê Teala ew qa Belê. pêxember dan ew kitêba anîn falan. Yanî Xwedê sîstema wî de ye inu tenewû hebê di dinyayê û dîn de. Ez dimeyzênim tu gelkî wilo dixwazî ev qa elim bê misilman û bes pêxemberekî bidine dûv. Yanî ez dibêjim tu terzî Xwedê diştexilê. Ev dikarê pirsan bidê v yek ya du ez ê bêjim û ez ê de ez ê guhdar bim. Ya duwa jî zemanê Resûlê Ekrem de mikrefon nebûn. Yanî alem ji mihebeta Xwedê çû camiyê, çû xutbê, çû taetê. Ê mikrefon nebûn yanî ku bê were û here erê zilamekî bat kir û hew. Vêce dikarê pirsivan bidê ava ez ê dengê xwe girim. Kerem kir. Tamam. Heta ez xilas nekim mudaxile nekim. Nexêr. Ez dema Tamam. diştexlim û te xilas kirî Dirist e bi xêr Tamam. biçî wê bersiv ji te re werîne. Ew ayeta ku te xwendî, ew ayeta ku te xwendî te xelet mane lê xist. Allah Teala dibê ya Yuhennas, Suretê Hucurat ayeta 13. Dibê gelî mirova, ya Yuhennas, gelî insana. Inna xelaqnakum min zekerin we unsa muheqeq me we ji nêrekî û mêyekî yanî ji Adem û Hewa me we xuliqandiya hûn hemû ji Adem û Hewa ne. We cealnakum me we gerandiye şiûben we qebaîla me we kiriye şibe şibe qebîle bi qebîle millet bi millet eşîr bi eşîr bavik bavik negotiye cuda cuda dîn Hece te ev xelet te ji kîsê xwe ne zêde kiriya. Şuba, millet, eşîr, qebîle, bavik tiştek a û dîn tiştekî dî ya. Min we kiriya şube şuba, qebîle bi qebîla. Hinek kurmanc, hinek tirk in, hinek ereb in. Êdî di nav ereba de filan bavik, bêvan bavik, di nav kurmanca de ev bavik. Êdî hezar e. Li gundekî, mesela li gundê me Xelîl e heft bavik hene. Hemû zarwê Xelîl in lê bûne heft bavik. Ji bo çi Allah Teala dibê me wek kiriye bavik bavik, şu'be şu'be, qebîle bi qebîle, millet millet lî tearefû. Ji bo wî ku hûn hevdû nas bikin, heq û mafê hûn hevdû na zanibin, zulmê û teadayiyê li hevdû nekin. Negotiya min wek kiriya li ser gelek dîna û naxwe dînê we hemû jî heq in. Kî li ser kîjan dînî bê mişê qebûl a. Na wilo negotiya. Allah Teala dibêje, Inne dîne indallahil îslam, Dîn li cem Allah Teala yekî tenê ye, Îslam şandiye. Ve razîtu lekumul îslame dînen, Min Îslam ji we re bi dînîtî qebûl kiriye, ji Îslamê pê ve ti dînê dî ji we qebûl nakim. Nego yanî min filahtî jî şandiye kî bê filah, min yehûdîtî jî şandiye esil win in, min êzîdîtî jî şandiye, min hîndo jî şandiye, min komunîst jî şandiye, min sosyalîst jî şandiye, min hemû dîn şiyandina, weke bê çilo hemû rengê însana min çêkirina, hemû dîn jî min şiyandina, hemû jî heq in, kî xwe bi kîjan dînî bigirê ez ê wî qebûl bikim, na tiştekî wilo nîne. Hêza Allah Teala dibê, Werazîtu lekum el-îslame dînen, min îslam ji we re bi dînîtî qebûl kiriye. Wa men yebtexî xeyrel îslamî dînen, kesê ku ji xeyrî îslamê daxwaziya dînekî dî bike, felen yuqbele minhu, jê nayê qebûlkirin. Hadîsa keyfa xwe ya. Li vê dinyayê dixwaze bila misliman be, dixwaze bila kafir bibe. Allah Teala wî bi zorê ne têne ser mislimanetiyê, ne têne ser kafirtiyê. Tu dixwaze misliman be, îslamê qebûl bike, dixwaze bibe kafir. Lê belê gava te ji xeynî îslamê te xwe bi dînekî dî, fillah, êzîdî, mecûsî, komunîst, sosyalîst, layîq, demokrat, hîndoîzm, şîntoîzm, te xwe bi dînekî dî girt, vê zanibekî ku felen yuqbele minhu, jê nayê qebûlkirin. Allah Teala bes vî dînî jê qebûl nakim. Û wehuwe fil axîretî minel xasirîn. Ew kes di axiretê de wê bibe ji wayê ku di xisarê de ne. Yanî di zerarê de ne, yanî wê hene cehenemê. Bi hezar caran Allah Teala dibêje, Hemû divê ku win îmanê baweriyê bi min bênin. Hemû pêxember hatine ku bê la îlahe îllallah. Yanî ji Allah pê ve îlaha qebûl nekin û di dewra kêjan pêxemberî de bê divê ku tu wî pêxemberî qebûl bikî û çiqa pêxemberê beriya wî. Di zemanê Îsa pêxember de heger însan bixwazin hene cenetê divê ku bê la îlahe îllallah ji Allah pê ve em tu îlaha qebûl nakin û Îsa Resûlullah Îsa Resûlê Allah Teala ji xwe re qebûl bikin di şopa Îsa û kîtaba ku jê re hatî Încîlê de dewam bikin. Got vê na wela ez Îsa pêxembertî qebûl nedikirim, qebûl nekiribana ew diçî wê herê cehenemê. Êdî piştî Îsa pêxember re Allah Teala pêxemberekî dawiyî şiyand Muhammed aleyhîsselatu weselam. Jê re kîtaba dawiyê Qur'ana pîroz şiyand. Însanê ku bixwaze Herê cennetê xilas bê divê ku bê la îlahe îllallah dîsa ji Allah pê ve tu îlaha qebûl nakin û Muhammedun Resulullah Muhammed Resulê wî ye pey şopa Muhammed û Quranê herê ha hingî wê çê cennetê. Ha dîsa em wî bi zorê nakine musliman em ê teklîfa muslimantiyê lê kin em bê werin bibe musliman bû musliman feydê li wî ye nebê musliman em sîlahê nakine serê wî de wî bi zorê nakine musliman lê belê roja qiyametê wê cihê wî cehneme bê ebedulebed wê cehneme bê milyon cara Allah Teala di Qur'ana pîroz de û di hedîsê Pêxember aleyhi selam de gotiya êdî te ev ayet te bihîste te baş te fêm nekiriya tu li gorî xwe tu mane dikî yanî her kes ser her dînî weke niha tu dî texlîtê marqê ereba zehf in tu li kîjan erebê siwar bibê tu ne mecbûrî dinya alim ne mecbûr e li Toyota siwar bibê Dinya alem ne mecbûr e li Fortê siwar bibê. Ereba hineka Fortê hineka Toyota welhasil sed marka sed modêl ereba hene. Kî li kîjanê siwar bibê îşê wî dinyewî diqedê. Dibê qey hemû dîn jî rast in ji dema Allah Teala hatine kî li ser kîjan dînî bê li ser rastiyê na. Nexêr. Mesela marqê telefona sed heb marqê telefona heye. Kî rajê kîjan telefonê û eynî xizmetê. Hemû telefon eynî xizmetê dikin. Dibê qey hemû dîn, êzîdî, filatî, mecûsî, yehûdî, îslam, dibê qey hemû jî dînê ji cem Allah Teala hatina, kî li ser kîjan dînî bê wê li ser rastiyê bê, haşa tiştekî wilo nîna. Allah Teala qanûneke tenê şandiye. Allah Teala di qanûna, di nîzama, di sîstema niha şênê. Yek qanûnek şandiye, îslam. Ji Adem pêxember heta Muhammed pêxember aleyhissalatu vesselam dînekî tenê heye. Rast. Îşte bila Êzîdî li ser dînê xwe bê, em wî bi zorê nayênin, lê em ê jê re bêjin filan kes, bila heyata ji te hebe, da tu nebê wela kesî ji me re negot. Tu li ser vê Êzîdîtiya xwe tu bimirê cihê te betul cehennemê ye. Ey fillah, em te bi zorê nakina Musliman, lê vaya tu li ser vê fillahtiya xwe tu bimirê cihê te ebedul ebed cehennemê ye. Ey Yehûdî, ey komunîst, ey sosyalîst, tu li ser vê komunîst û sosyalîstiya xwe tu bimirê Cihê te ebedil ebed cehennemê em te bi zorê nakine Musliman dîsa esil tu wî yanî. Em ê ji te re bêjin wezîfa me em teblîxê bikin, em hişyariyê bikin. Fêm bû? Belê saet xweş mamosta destê te sax bê. Ka yek heye ev jî were. Hîtam Îsa kerem ka te Merhaba mamosta. Merhaba mamosta. Hêvar baş. Seyda min Seyda min pisyarek hebû sebaret mewzûê te ewil wextê destpêkê sera çêkirina sîlehê û bikarînana sîlehê û gunehkariyê. Seydayê berêz Îslamê de hatiye gelek tişt hatine guneh in. Meselen em ê bêjin vexwarina meşrûbê guneh e, ez meşrûbê navexwima guneh ji min re tê te. Baş e sîleh kafira sîleh çêkir. Boçî bisilman sîlehî bi kar tînin? Boçî wî silahî nahavêjin? Dirist ev pirsa te bû? Belê pirsa min bû û ez ê êka dişî bêjim zanî. Na xelas yek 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 gelek Ez ê çima yanî êk sîkundê deqîqek û ez ê çima. Rêz û ihtiram ji we re. Seydayê berêz Ev ew hêdî ew wî zilamê beriya niha hatî ne dipirs kirin. Min siwalê Belê. ew ya dî çi bû min ji bîr kir lo. Xwedê Ebû Cûdî. Xwedê min jî ji bîr kir mamoste. Xwedê Ya kak wela te pekî kak siwal Abdullah kirin. Xwedê min jî ji bîr kir. Tu Wala dikarî hasil. a Ya werhasil siwalê wî ew siwalê wî tev ê gowlo yanî hema dixwazin dilê kafira xwe xweş kin. Ha dilê Erê kafira Seyda. Erê erê. yanî ha behsa mîkrofonê kir tamam. Ya her tim wilo her tim wilo meyla wa dilê wa bi ser kafira ve ya yanî naxwazin ku bi qasî serê derziyê kafir Yanî tiştê ku pê bêşin hema dixwazin ku wa xwe şîrîn bikin, modahenê bikin, şelaqtiyê ji kafira re bikin, melaqtiyê ji kafira re bikin. Belê, mesela mîkrofon zamanê Pêxember aleyhissalatu vesselam de nebû. Mîkrofon ji bo çi ye? Ji bo ku tu dengê xwe bela bikê. Ku hingî hebana Pêxemberê me wê mîkrofon ji xwe re şixulandibana. Ku Pêxemberê me di vê esrê de bana, Pêxemberê me jî wê li ser înternetê wê îslam bela kiribana. Wê li ser televîzyonê, wê televîzyoneke xwe çêkiribana, bi televîzyonê wê îslam bela kiribana. Di wî zemanê Mekkeyê de derdê yekî hebana, daxwaziya yekî hebana çi dikir diçû ser girê Safayê. Kî derdekî wî mesela bizina yekî winda bûbana, diçû ser girê Safayê bang didihêl dêra digot hey hê bizina min a winda bûyî. Yanî derdê yekî çi derdê daweke wî hebana, Diçû ser girê Safayê. Pêxember aleyhîselatu weselam jî dema ku ayet jê re hat ku wenzir eşîreteke leqrebîn, ku eşîra xwe ya nêzîk hişyar bike bitirsêne û fasda bîma tu'mer, tişta ku emrê te pê hatiye kirin eşkere bike. Hil deng hildêra pêxemberê me çawa dengê xwe hilda çû ser girê Safayê û bakir yeko yeko navê wa qebîle û eşîrê eqrebayê xwe ê Mekkeyê got. Heta yeko yeko got ey bavkê filan kesî, ey filan kes, ey filan kes, ey bêvan kes. Heta got ey Fatîma keça Muhemed. Hemû lê kom bûn, misilman û kafir. Bi yek carê li dora girê Sefayê kom bûn. Ebû Cehl jî hate wê dê, apê wî Ebû Leheb jî hate wê dê. Hemû hatine wê dê. Got xêr e ya Muhemed. Te ji bo çi te ba kiriye ma helbet tiştekî muhîm e te gazî me kiriye. Got heger ez ji we re bêjim avayê li pişta vî çiyayî ordiyek esker, artêşek xwe hazir kiriye amade kiriye wê were êrîşî ser we bike. Wê were êrîşî ser we bike. Ma hûn ê ji min bawer bikin? Got belê got wela me ji te bawer bikin. Lewra got heta niha me ti vir û derew me ji te nedîtina. Ê got de naxwe ez we hişyar dikim got li pêşiya we yanî piştî mirinê li qiyametê de ezabekî dijwarê cehennemê heye. Heger hûn îmanê bi la îlahe îllallah bênin, hûn pêxembertiya min qebûl bikin, hûn dînê îslamê dîn qebûl bikin hûn ê ji wî cehennemî xilas bibin. Hûn qebûl nekin pêşiya we agirê cehennemê dijwar heye. Ebû Leheb apê wî bi bakir got, Tebben leke ya Muhammed! Got, Hey pûç, destê te pûç bibin, hey xisar ji te re bê, ma ji bo vî tiştî te bakire ma û kafir ji dora wî bela bûn. Mezne pêxemberê ma hingî dengê xwe bi çi bilind kir? Çû ser girê Sefayê. Got, Îro pêxember aleyhisselatu vesselam li heyatê bana, Wê wî jî rahiştbane înternetê, rahiştbane televîzyonê, rahiştbane qezeta, rahiştbane radyo yanî wasîta. Çima kafir înternetê ji xwe re dişixulînin, televîzyona dişixulînin, qezeta dişixulînin, rêzefîlma, dizîfîlmiya, şanoa, tiyatro her kes malê xwe, fikrê xwe, bîr û baweriya xwe di va televîzyona de, di va înterneta de bela dikin. Yanî ji wan re adete normal e. Çima ku êdî dor hate misilmana misilman. Îslamê di vir de bêjî çima wilo zora we çê? Çima hûn pê aciz dibin? Ê fehş, fehşatiya xwe, deyûz, deyûziya xwe, bênamûs, bênamûsiya xwe, ê zinayê reklama zinaya xwe, ê faîzê reklama faîza xwe, ê qumarê reklama qumara xwe, zilam û zilam pevre zilam xwe dikê pîrek, pîrek xwe dikê zilam, pîsîtî û fehşatiyê dikin. Her kes pîsîtî û fehşatiya xwe di vir de bela dike. Çima hûn tiştekî ji wan re nabêjin? Ji wan re heq e normal e, lê ku em tên di vir de Îslamê dibêjin çima di we re diçê? Çima hûn pê re hesiz dibin? Çima hûn aciz dibin? Ê? Yanî çima her tim hûn dixwazin ku dilê kafira bi xwe xweş bikin? Ya we kengî dîtiye ku kafirekî hatiye xwe kiriye kirasê we de xwe kiriye rengê we de yanî gotiye ka ez ê xwe bi melaqtî û şelaqtî mislimana kim. Ê? Çima yanî her tim hemû li dilê we bi ser kafira be? Mesela ha va roja Eyda Êzîdiya ya. Ya ê ku ji xwe re miletê me yê ku dibe em misliman in ji Êzîdiya bêhtir Eyda Êzîdiya dibê pîroz bê. Yaw çênabe yekî misliman eyda kafirekî pîroz bike. Dibê rehma Xwedê li wa bê. Yaw Allah Teala gotiye ez rehmê li kafire nakim. Yaw. Çênabe tu bê rehmê Allah Teala lê bê lê neçe. Ma êdî got me got rehma Allah Teala lê neka. Ma me got tê here zulmê lê bika. Tamam zulmê jî lê nakim. Lê ez nabêjim rehma Allah Teala li te bê. Ez ê bê Allah Teala te hîdayet bike. Ez ê ya Rabbî tu wan hîdayet bike, tu berê wa bêne ser ya rast, wa ji vê kafirtiyê xilas bike. Ez ê daê hîdayetê ji wa re kim. Lê wala em na piştî got mir bi kafirtî mir, em nabêjin wala rehma Allah Teala. Em nabêjin rehma Allah Teala li wa bê. Belê, ha êdî em em wene mesela viya. Divê kafira sîlah çêkiriye çima hûn sîlahê kafira bi kar tênin? Ya wane gava insanek çi musliman bê çi kafir bê sinetekî çê bike mesela ev tasik çêkiriye yan gumlekek dirût ya yan şekalek dirût Allah Teala negotiye tê vê malî vê kirasî vê tasikê vî melkesî vî filanî vê gorê vê şekalê heger bi destê muslimanekî hatibê çêkirin tu karê bi kar bênê lê got bi destêkî kafir hatibê çêkirin tu nikarê bi kar bênê Allah Teala sînorekî wilo nedaniya. Heger danîbana Allah Teala gotbana taska go bi desteyekî Misliman çê bê avê tê de vexwe lê go bi desteyekî kafir çê bê avê tê de nevexwe go Allah Teala ayetek di Qur'anê de gotibana yan Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam hedîsek gotibana hingî taska go bi destê kafirekî çê bûbana me tê de av nedivexwar. Pê çawa Allah Teala gotiye heywana go bi destê kafirekî werê gurandin goştê wê nexwe em dibê wela em goştê wê naxwin lê mesela xwarineke dinê Sêvek bê, teamek bê, fêkîkek bê, savarek bê, birincek bê bi destê kafirekî hatibê çêkirin, gotiye bixwe lê got goştek bi destê wî kafirî hatibê gurandin, gotiye nexwe, bê çilo em wî goştî naxwin, got gotibana şekala qundira got bi destê kafirekî welê dirûtin, çaroxa got bi destê kafirekî welê dirûtin, gumlekê got bi destê kafirekî welê dirûtin, wî gumlekî li xwe neke, wê tasikê neşixulêne, hingî me nedişixulan. Seyda ez xulam min negot tasik min got sîl min got sîleh bes behsa sîlehê dikim. Haydî wê sîlehê îro halê hazir dewletê mislimana nînin. Dewleta ne mislimana nînin. Yani îro te bê got dewletê mislimana hebin. Karin ji kafira sîlaha bikirin û bi wa sîlaha ew jî bi kafira re mücadelê bikin wê silahê cihê wê de bişixulênin. Karin bikin lê îro ew dewletê ku tu dibêjê dewletê tu dibê misliman ev ne dewletê mislimanan e. Ev jî dewletine layîq û demokrat in, ew jî dewletine kufrê ne, hevalbend û NATOyê di bin NATOya Amerîka û Îsraîl û Ewropayê de ne. Evan dewlete ne dewletê îslamê ne. Ez zanim tu behsa va dewleta dikî. Ferdî misliman hebin jî Yanî tu sîlahê wa nînin. Sîlahê wa nînin. Yani heke çifteke wî hebe ji bo nêçîrê heke ew çifte jî dikare yanî yanî sîlah bê cîhazek bê aletek bê textikek bê dolabek bê masekek bê cilek bê sîlahek bê çi sineat bi destê kê were çêkirin dikare ji xwe re bişixulîne bi şertê ku pak û paqij bê. Tu karî bişixulînî. Ama te di qenciyê de bişixulînî. Ne di Saet xweş zulmê de, Seyda. ne heqiyê de û xerabiyê de. Saet xweş Seyda peyama te gihişt û ez xwe însanek êzidî me ez wisa li gel te diaxivim û rêz û îhtiramê min ji te re hene û Xwedê Rebbil Alemîn însanê weke te nav bisilmana de zêde kir û rêz û silav ji te re serketî bî Seyda. Serçavên an wisa. Êvar baş, selam aleykum. Aleyküm selam. Seyda zı piskê ştekim. Ev mesela hene insan hene mucret bije inanca te çi ye? Dibêje elhamdülillah ez Müslümanım. Lê ama Çi tiştê misilmanetiyê, tiştê Xwedê Teala nîşanî we dayî, tiştê emir kirî, çi tiştî rê nayîne? Gelo insane ça, insanê ça in mesela? Tamam. Baş. Vêga insanekî ku bûbê Misliman, La ilahe illallah Muhammedu Resulullah gotibê mana wê zanibê û bawer kiribê. Mesela weke papaxane ku bê La ilahe illallah Muhammedu Resulullah ew Mislimanetî çênabê. Mana La ilahe illallah Muhammedu Resulullah çi ya? Yani ez ji Allah pê ve tu îlahê heq ez qebûl nakim. Îlahê heq Allah tenê ya. Û Muhammed jî Resulê wî. Yani tiştê ku Allah Teala gotiya, qanûn û nîzama wî ez qebûl dikim. Ji xeyrî qanûn û nîzama Allah Teala pê ve tu qanûn û nîzamê kesî qebûl nakim. Yani ji Allah pê ve îlah zehf in, Reb zehf in yê ku qanûn û nîzama çêdikin. Ez wan bi îlahtî ji xwe re qebûl nakim. Yani qanûn û nîzamê wan qebûl nakim. Tişta ku Allah gotiye helal ez helal qebûl dikim. Tiştê ku Allah Teala gotiye heram ez heram qebûl dikim. Û Muhammed Resulî wî ye. Tiştê ku Muhammed bi wasîta. Pêxembertiyê ji cem Allah Teala ji me re aniye ez hemû qebûl dikim. Gav anî bû Misliman. Piştî vê Mislimanetiyê tiştê ku zerarê bide îmana wî, piştî ku jê çê nebûbê, çi qay gunehkar bê. Mesela li mêj neke. Zirarê nadê. Yanî pêş dîn dernakeve. Rojî negirt. Eraqê vexwe, qumarê bilîze, îçkiyê vexwe, faîzê, rotbûnê, tazêbûnê. Yanî çiqa gunehkar jî bê. Tamam îmana wî zeîf dibe. Malûm e îman bi îbadet çiqa tu îbadet bikî îmana te xurt dibe û çiqa tu îbadet nekê tu guneha bikê îmana te zeîf dibe. Îdî îmana xurt û îmana zeîf ew bi emel e. Çiqa tu emelê salih îbadet bikê îmana te yan xurt dibe yan got tu nekê kêm dibe. Lê belê mesela yek li mêj nake. Bi vê nelmêjkirinê nabe kafir. Lê wextê ku bê limêj ne ferz a, ez ferziyeta limêjê qebûl nakim, ez tesetturê qebûl nakim, ez rojiyê qebûl nakim, ew hingî ji dîn derdikeve. Ew bû kafir, îmana wî, la îlahe îllallaha wî betal bû, xira bû. Ha piştî ku la îlahe îllallaha wî betal nebe, îmana wî xira nebe, bi van nelmêjkirin û ne rojiya xwe û ne filana xwe gunehkar dibe. Tevlî vî gunehî ku herê huzûra Allah Teala halê wî yê çawa bê, Allah Teala wê du muamela ji va her du muamela wê yekê pê re ke. Yan wê Allah Teala wî efû bike, wê bê ey ebdê min piştî ku tu bi îman hatî huzûra min te şirîk ji min re çê nekiribûn, te ji xeyrî min te ti îlahê dî qebûl nekiribû, îlahê batil te red kiribûn, te dînê min îslam qebûl kiribû lê vaya hinekî teqsîratî, kêmayî û nuqsanî di îbadetê te de hene. Mesela te rojî negirtiye, te limêj nekiriye, te eraq vexwariye, te zina kiriye, te vir kirine, te derew kirine, te seb kiriye, xîbet kiriye. A va ez ê cezayê te ez ê bidim. Bê çiqas ceza jê re xwest piştî wî cezayê dîsa herê cehenemê, wê herê cenetê. Yan jî Allah Teala karibe ji binî jî te ceza nekim dîrekmen efû. Allah Teala Ji xeyrî şirkê va gunhê dî karê efû bikê. Lê gotiye ez şirkê yanî kafirtiyê ez qet'iyen ez efû nakim. Yanî yekî got kafirtî bimirê efwa wî nîna lê ji xeynî kafirtiyê çi qay gunehkar jî bê got Allah Teala bixwazê karê wî efû bikê. Fêmû. Te xweş Seyda. Ev Husên kerem ka emayga xwe veke pirsa xwe. Pirsa wî yek bû an di do bûn? Yek bûn yek bû. Ey çû pirsek kir belê. Tamam. Ka Huseyîn kerem ka pirsa te çi ye? Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Merhaba Seydam çawanî başî? Merhaba serçava dengê xwe nekî bikim. Hilde bilind ka. Hûn çawanî başî Seyda? Ya Seyda pirsekî şeref ku te me heywanek heywanê me heye hinek însanek heye nezerê heywanê me ew dike tu dibê em çi bikin Seyda? Tamam. Yani heywanê we nexweş dikeve dimire. Ha, aynen öyle. Nezer, ha, nezera nezera xelqê mesela. Êdî tu çawa zanî ku nezera çav in? Ê podêsê de kava. 100% zanî ku çav û nezera. A wala mesela nezera çava ye seyda mesela. Tamam. Vêga nezer heye. Çav hene. Lê belê heme çiqa belakek hate serê yekî îşê wî xira bû rast neçû wala înek illa hineka çav li min da nezer min kir em nikarin bê 100% awa. Ya divê ku çav jî bin. Û divê ku ne çav jî bin. Ha şayet çav bin yan jî ne çav bin ji bo ku çavê kesî nezera kesî zerara wî nedê min mo çi bike dua bike Suretê Qul Eûzü Feleq bixwînê Suretê Qul Eûzü Nas bixwînê Ayetel Kursî bixwînê bê çi ayetê Quranê dizanê vana bixwîne înşallah Allah Teala wê te ji nezerê muhafaze bike. Lê belê ava mesela heywanê ya gotibê wela heywanê me dimirin nexweş dikin filan bêvan bawer ke ne îşê nezerê ye. Ana Bê çilo beriya niha pêşe sala dinyayê ev êşa koronayê derxist. Bi virra êşek çêkirin û ev derzî û îlac li wa xistin. Ev aşiya koronayê bi virra li wa xistin û van dewletê me va partiyê me jî hemû hevalbendê ji kafiran a kafir kafira ji wa xwest ku vê derziyê li miletê xwe bixin wa jî li miletê xwe xist. Bi virra senaryokek çêkirin. Eynî wilo ana ji bo heywana jî ev îqlîm qanûnî ku çêkirin ya wê heywana qelênin. Pez û dewar û çêleka wê bike gol gunda kes nikaribê mirîşkekê xwedî bike. Wê bikin gol gunda tu nikaribê lemek bacan û tirozî tu li ber bexçê xwe hewşa xwe tu biçênê. Ev qanûnê kafir e meza Allah Teala dibê kafir her tim fesadiyê ser wê erdê dikin. Dinyayê eyara wê, pîvana wê, sîstema wê xira dikin, serobino dikin bi her hawayî. Bi denga dinyayê bi eyar û pîvana kaînatê dileyîzin, fitne û fesadiyê dikin. Meze bi va îlaca însana dikujin, bi sîlahê xwe î însana dikujin. Nihayê wilo çê bibe ku vî heywanî biqelênin û êdî goştê ku di laboratuara de goştekî sixte wê çê bikin û yê bidina vî miletî dinyayê zerarê bidine însana. Tewsiya min li koçera, li şivana, li gundiya ku heywanê wa hebin, bila derziya li mirîşkê xwe ew de hebinin, dikine nav ava mirîşka de bêdeqene mirîşkê wa êş wa nekeve. Heyra bila êş bi mirîşka bikeve jî wê îlacê nedine mirîşka. Wa derzî wa aşiya li heywanê xwe nekin, ew heywan bêhtir bi wa derziya zerarê dibînin. Zerarê dibînin emanet emanet li wan nexin. Ser du quruş perê got dewlet wê destekê bidê we ser wî du quruş perey neçin derzî mirziya li heywanê xwe nedin û dê çend salekî dî mirîşkek li gunda namînê. Îdî esr wûne. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam. Seyda ez karim tişkî ji te pirsim. Kerem kan. Seyda ava debê merû çar jin helal ava çar jin helalbûna jina çer dibe yano. Dirê ev Seyda berî dipirsî bidî Elî tu Musulman î? Ez? Ha. Elhamdülillah. Ê baş e fermo fermo kak Abdullah. Vêga di Îslamê de dema ku ayet hat ku hûn karin heta bi çar jina re bizewicin ne ku yanî însan heta hingî bi yekê re dizewicîn îdî Îslamê ku yek hindike bikine çar. Na, mana wê ne ew e. Beriya Îslamê hinek hebûn 20 jinê wa, 40 jinê wa, sih jinê wî, 15 yanî bêkê yanî wilo 40, 50, 60 heta 100 jinê wa jî hebûn. Îslam hat ji çilî, pêncî, şêstî, hefteyî, ji bîstî, ji pazdehî anî gona. Gol çara û nêsekine. Yanî ji pazdah, ji bîsta, ji çilî, pêncî anî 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 çara. Mesela yek Müslüman dibû, yekî kafir Müslüman dibû. Ez ê bêjim 15 jinê wî hebûn. Pêxember jê re digot, digot çara li cem xwe bihêla û vayê dî berda. Çara tê hilênê, heta çara ji te re misade ye. Û İslam dibêje dema ku te jinekê zêdetir ha jineke tenê jî bê heq û hiqûqê wê heye. Lê ku bûne du jin îdî heq û hiqûq barê te girantir dibe. Tu karê du jina bênî lê bi şertê ku tu wa weke hevdû bikî. Edaletê ne bira. Şayet tu bê ez edaletê nakim dîsa bêne. Tamam dîsa tu karê bênî. Lê belê îdî ji bo ku te edalet nekiriye navbera wa de. Te edalet nekiriye. Te wa weke hev negirtiye îdî cezayê te barê te girantir dibe. Yani yekî got ez edaletê nakim jî bênê karê bênê lê tê mehrê helal e jê re lê belê êdî ji bo ku zulmê dike ferq û meylê dixê navbera wa de êdî cezayê wî ezabê wî giran e. Êdî Allah Teala dibêje bê heger hûn bitirsin tu ji xwe bitirsê ku tê bê ez edaletê nakim ez nikarim edaletê bikim bêna xwe bila yek yek çêtir e. Û tu li xwe bawer bê tu ji xwe qayîl bê tu bê wela ez ê edaletê bikim wela got tu ji xwe bawer bê bike çar. Yanî însanê ku ji xwe bawer bike ku vê wela ez ê edaletê bikim, îmkanat û derfeta min a madî heye, ew însan heq e ku bike çar jî. Yanî bike çar baş e, bila çar jinê wî hebin. Ji xwe hele di vê esrê de. Di vê esrê de jinek hindik e, du jin hindik in. Yanî eva ku Allah Teala çar serbest kirine tam yanî dermanê vê esrê ye. Di vê zemanî de yanî jinek hindik e, kêr nayê. Seyda. Deka misade bike li wê xilas nebûye lo, deka misade bike lo. Ez dibêjim êdî kî dike kî nake min ne çi da. Min negotiye ferz e. Em ferzîtî tiştek e. Ka misade bike. Ez xilas kim. Lê belê bila edaletê bikin. Em dibihîsin derdorê xwe em dibînin goyê ku du jinê wa hene. Her tim ferq û meylê têxine navbera wa de. Xwe bi yekê digirin û dev ji ya dî diqerin. Yanî bi salan naçine mala wê. Dibê ku tu edaletê bikî. Edaleta çilo? Edaleta zahir ya maddî. Dikarê wa weke hevdû bikê. Ji xwe Allah Teala vê edaletê ji te dixwaze. Edaleta manewî ya qelbê ne mumkun e. Allah Teala dê qeweta we bi wê nakeve. Yanî got gazê di qelbê xwe de wa weke hev hej wa bikim ev ne mumkun e. Yanî qet'iyen ev ya Allah Teala dê qeweta we bi wê nakeve. Ê dibê naxwe meyla xwe bi temametî nedine yekê. Yanî zahir wa weke hevdû bigire rojekê li mala vê ya rojekê li mala ya dîtir. Bê te çil cil ji vê re kirî cila ji ya dî re. Xwarin ji te ji vê re kirî eynî xwarinê ji ya dî re bikira. Te çûyî deverekê tê kîjan lê bi xwe re bê her tim yekê neba. Her tim ez ê vê bi xwe re bim na. Qur'e bike. Qur'e li kê diket tê wê bi xwe re derxê seferê tê bibê derva. Got te ev kir temam e bes e. Pêxember aleyhissalatu vesselam bizewicin û zêde bibin. Bizewicin û zêde bin. Lê belê va zaroka divê gotiba edeb û terbiya îslamê mezin bike ev yek. Û me got zilam şivanê malê ya. Şivanê ser serê pîreka xwe û zarokê xwe ya. Yanî ji dînê wa, ji dunya wa, ji îhtiyaciyê wa, xwarin û cilê wa mesûl a. Wextê got heja xwe ji dînê wa newênê. Mesela ev zaro li mêj nakin, ev jinik li mêj nake, ev jinik xwe rût û tazî dike, ev jinik bi zilama re henek û geneka civatê dike, çê dawetê û va hereketa bike û ev zilam jî çavê xwe bigire, ev zilam dibê deyûz û bênamûs, gunhê wî zêdetir dibe. A divê ku mesûlê ana ku zilam li mêj neke, gunhê zilam ne ji jinê re ye. Lê ku jina wî li mêj neke, jina wî teseturê neke, jina wî Bêemriya Allah Teala bike zilam şivan e, mecbûr e şivantiya xwe bike. Ha pîrek wê çi ke? Pîrek nikare zorê lê bike. Lê dîsa pîrek wê şîreta bi xweşikatî wê ji mêrê xwe re bike. Wê şîreta xweşikatî lê bike. Erê. Hêdî kerem ke te tiştek digot. Deyda em wa yan kar dikin nake zikê yekî têr nake em zikê çaran çer têr kin. Yanî tu li xwedîkirinê maye sekinî yanî Tu dibê nefeqa yanî xwarin têrê nake em nikarim yekê mesrefa wê ya maddî tu li wê maye sekinî. Erê. Na rizq li sela qey ava got xwedî dikê ev yeka got qey tu wê xwedî dikê. Ma tu rizqê wê didê Allah Teala rizqê te jî dê wê jî didê. Ê pekê ez nexebte xwe Ne tala wilo bê kuleka bê kî ez da dide edaletê kê? nikarim bê ez hiqûqê yekê edaletê nav wê de nakim îdî hedê çilo na bera dua lê mesela xwarinê got ben nikarim xwedî bikim na. Yanî wê Allah Teala rizqê wa jî û zarokê wa jî rizqê wa li Allah Teala ye. Qey tu van ana ev zarokê ku hena qey tu wa xwedî dikî. Ê Seyda ez gava pere neynim ez neynim va zarokê me Ya wê Xwedê Allah qey Teala kelekê da nadê. Wê Allah Teala ê qey tu dîsa tê tu bişixule wê Allah Teala bê çilo rizqê vê yekê ana ev îşê got tu dikî ev xebata got tu dikî di netîca vê xebatê de Allah Teala rizq didê. Wê Allah Teala jî rizqê a dua jî a siya jî wê bidê. Tu dîsa eynî vê xebata xwe bike li malê ne nûra, li malê xwe neberde erdê, li malê sistayiyê neke xwe neberde erdê xwe bixebita wê Allah Teala îdî rizqê çara jî wê bişînê. Seyda ez sorikî diştê ev pirsim. Camî mala Xwedê ye? Dika bêje ê. Camî mala Xwedê wer nene. Gava wer re camî mala Xwedê, Xwedê çima camiya xwe ra yardim nake milet pêra top ke. Tamam. Tamam. Subhanallah. Yani ev sualat te sualek wilo bi ehmeqîtî bû. La me dîsa cevabê bidin ya. Yani ev sual suala ehmeqa ye. Yani ev sual sualeke cahiltî ye yani. Sualeke yan te ji ehmeqîtî, kerîtî û dewartiya xwe te ev sual kir. Yan jî te henek û tinazê xwe te bi îslamê kir yani. Te henek û tinazê xwe bi Allah Teala û mala Allah Teala te kir. Erê. Yani ev suala te yani ya te şeytanî kir ya te ji ehmeqîtî kir. Erê yani cahilî. Mela selamu aleykum di sualil mahin di pirsyar mahin ez kirim te bikim ku cewabê bidî. Ka hêdî hêdî de kam ev xilas nekiriye ka musade bika. De ez ê musade kim. Ka musade bike lo. Ya çi insanê ehmeq di dinyayê de hene ya. Çi insanê cahil di dinyayê de hene ya. Dünya hemû ya Allah Teala ye, tamam. İhtiyacı Allah Teala bi kesî tune. İhtiyacı Allah Teala bi me nîne. Kainat hemû ya Allah Teala ye. Em ebdê Allah Teala ne. Allah Teala ji me insana re dibêje divê alîkariya hevdû bikin. Ê de naxwe bêje bê Allah Teala wî însanî çê kiriye naxwe ez alîkariya wî nakim. Naxwe gava tu feqîr bûyî tu ketî erdê bila kes destê te negirê bila alîkariya te neke. Naxwe bila Allah Teala ji me re dibêje dibê alî hevdû bikin. Alîkariya hevdû bikin. Alîkariya dînê min bikin. Ji dînê min re xizmetê bikin. Ne ku îhtiyaciya Allah Teala bi me heye. Heger em bikin dibê ku hûn alîkariya dînê min bikin bê ez jî ez ê arî wekim. Gava tu şîar û sembolê Îslamê, şîar û sembolê Îslamê. Ti qedr û qîmet jê re bigirê, ti karê li xwe dikê. Wê Allah Teala bê evî însanî dînê min rêz û îhtîram û saygî jê re girt, wê cennetê bidê te. Ha halo tu bêedebiya bikê, wê Allah Teala cehenemê bidê te. Çi ehmeq ehmeq siwala dikin ya. Sanê ehmeq. Belê kerem ka. Wela di pirsyar me heyne ez ê her do pirsyara ji te kim ji kerema xwe tu karî cewaba min bidî. Ba zanibim ez ê bidim, nizanibim nadim. Ka bêje. Suala berî cama te Zehra tê nîkahilweda. Çi mana nîkahilweda e? Ji kerema te ki tu karî. Deka here ya. Tiştê tu jî kafirekî dere heye. İnsanê kafir nizanî çi bike. Kafirê kafir. Selamu aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Ey Xuda işê te çêke Seyda Ramil dê bavê te be. Baş Seyda ama kîj me yalnîş o va jayînê bavê jî. Yê yalnîş wa re ew nebe. Nizanin çi bikin. Yani ehmaq. Merhaba. Merhaba ser çavan olsun. Min Xalê Seyda min tenê gotibana hinek wilo têne vê derê dixwazin yayîna te tevliha bikin. Ev hinekî êzîdî wilo qestî ke pirsa dikin Xwedê wan neyêlê. Yani hûn çima heval hûn çima yani pirsê xelet dikin? Çima hûn tiştê wilo dibêjin hûn şerm nakin? Û dûvre hûn dibêjin henekê xwe bi dînê me henekê xwe bi ola me dikin. Qey ne eyb e ji we re? Wana em em henekê xwe bi îlahê kesî nakin, wa îlahê wa batil e. Em ê bêjin wala îlahê wa batil in. Em ê bêjin dînê wa batil e. Ê ku li ser vî dînî bê wê di xisarê de bê. Yanî ne em dibêjin Allah Teala gotiye. Kesê ku ji xeyrî Îslamê daxwaziya dînekî dî bike em jê qebûl nakin. Ew ê di xisarê de bê. Ew ê di zerarê de bê. Em ê vê bêjin lê dîsa jî em heqaretê xeber û çêra em dînê wan nakin. Allah Teala dibê xeber û çêra bi îlahê wan nekin. Lê negotiya nebêje wala îlahê we batil in. Em ê bê batil in lê em xeber û çêra pê nakin. Xeber û çêr tiştek a û got bê wala dînê we batil e tiştekî. Em mecbûr in bê dînê we batil e. Allah li vî dînî ji we qebûl nake. Erê xalê Seyda pirsek mane Êzîdî ne dîn e ol e ne dîn nîne dîn dînê wan nînin. Ne dîn bi erebî ye ol bi kurmancî ye. Belê Êzîdîtî jî olek e. Yanî dînek e. Filatî jî olek e. Ama ne ola Allah Teala ye ne dînê Allah Teala ye. Allah Teala dînekî bi navê Êzîdîtî yanî ol Yani bi kurmancî tê gotin ol. Ola te çi yanî dînê te çi ya? Bi erebî tê gotin dîn, bi kurmancî tê gotin ol. Mesela İslam ola me ye, yanî dînê me ye. Dîn mana qanûn û nîzam, rêç û şop. Îdî ew rêç û şop, ew qanûn û nîzam yan ji cem Allah Teala hatiye, navê wê tê gotin İslam. Yan ku ne ji cem Allah Teala be ew kufr e, ola kufrê ye. Êzîdî jî oleke kufrê ye, filatî jî oleke kufrê ye, yehûdîdî jî, Komunîst jî, sosyalîst jî, hîndû jî evane hemû olê kufrê ne. Di dinyayê de du ole tenê hene. Sê ol nînin yanî sê dîn nînin. Yan dînê Îslamê ye, dînê Allah Teala ye, yan dînê kufrê ye yanî dînê beşerî yê ku însana ji xwe re çêkiriye. Însana ji xwe re ev dînê he çêkirine ji xeyrî Îslamê, Allah Teala dest vê dînê qebûl nakim li ser erda xwe. Hat bê dîsa tu li ser kafirtiya xwe ba, te bi zorê nakima misliman, lê belê roja qiyametê cihê te ceheneme ye. Wan hidayet bike û Em ê werin Allah Teala wan seviya hidayet rast. bike. Em ê ji wan re dua bikin. Em ê bê Allah Teala wan hidayet bike û xilas. Ji hidayetê pê ve tiştekî dî ji wan em dua ji wan re nakin. Û got ne layiqê Allah Teala ne layiqê hidayetê min Xwedê bela xwe bide wan. Erê amîn înşallah. Te baş e xalê Seyda ez gelek spasiya te dikim û Xwedê bi te re bê û van êzîdiyan newne ser roşanê û henekê xwe bi dînê me dikin Xwedê wan nehêlê erê wan. Em malum em wan nas nakin em wan nas nakin kî çi ye çi kesekan. Lê êdî got werin xweşik pirsa xwe bikin te bi hurmet em ê bersiva wan din. Lê got halo hineka bi terbiyesizî pirs kirin em ê wan avêjin. Te baş Pirsin e hineka xalê Seyda. şeytanî pirsin. Pê şeytanî ne yani. Derdê wan ne elimandine yanî golo bielimin yanî ji şeytanî pirsê dikin. Erê mana baweriya wan jî şeytan e ji ber wilo pirsê şeytanî dikin xwedê wan nehêle. Di dinyayê de ti kes ser şeytên naxeydî ev êzîdî dixeydin kurro. Allah Teala dibê şeytan neyarê we ye. İnne şeytane lekum aduwwun. Allah Teala di Kur'ana pîroz de dibêje. Dibê şeytan neyarê we ye. Hûn jî wî ji xwe re bikine neyar. Fettexîzû aduwen. Ya ehmeq ne me jî ji xwe re Müslüman in. Ya ji pêr êzîdiya ve dibê ji bo ku ji pêr êzîdiya ve nabê eûzü billahi mineşşeytanirracîm. Yani Allah Teala gotiye şeytan neyarê we ye. Hifza xwe şeytan bikin. Ez karim we şerê şeytan muhafaza bikim. Bi min hifza xwe şeytan bikin. Dibê dibû dilê wa êzîdiya nemênê lanetê şeytan nayên. Kurro yani Tu yekî ku şeytan bihebêne, hez şeytan bike, ser şeytan bixeydê, ew jî radibin ji wî hez dikin, divê bila Allah Teala ji me bixeydê û bila Êzîdî ji me nexeydin. Ya de ka ji vê ehmeqîtiyê, ji vê pîsîtiyê meztir çi yê heye? Dinya alem şeytan adiz e, ev ev şeytan hez dikin. Ez ê meselekê bêjim. Ka guhdarî bikin. Divê yek hebû Ya got çi ye hema her kes dibê lanet şeytan û lanet şeytan û hema behsa şeytan dikin hema bi neqencî bi neqencî. Ya got ka ez ê rojek ez ê ji bo şeytan ez ê heywanekê bigurênim. Ez ê ji bo şeytan ez ê qurbanekê ez ê vê sewalê bigurênim û ez ê bela bikim. Ama ya hema her kes dev tavêjê şeytan û behsa şeytan dikin û dikin. Dibê heywanek ser navê şeytan gurand û bela kir. Dibê êvarî şeytan hate xewna wî. Ya got wela got her kes lanetê li min tênê te tenê te ji min re te xatir girt te qencî min kir ez jî qenciya te ji bîr nakim ez vê qenciya te destevala navegerênim wekî got te ev qencî min kir were ez ji ezê qencîkê te kim. Got were Ez ji ezê wî bire çolekê got heval vê dirê xizîn xizînekek heye. Ew wilo çîrok e lo îdî rast e vire nizanim. Got ez ê xizînekê şayîn te kim. Got hava di vir de di binê vî kevirî de xezînekek heye. Ev xezîne min ji ti kesî re negotiye ji te re dibêjim. Piştî vê qenciya got te min kiriye ez ji ezê qenciyê bi te kim. Ê got de baş e de naxwazî çima malê tevr û bêr bênim. Te qena ez xezîna xwe bikolim. Ê got ne heta te herê werê tê cihê wê ji bîr kê. Got de li vê dirê nîşanekê dêne got çi nîşanê dênim. Got hema li vê dirê tuwaleta xwe bike. Ew jî tuwaleta xwe dike û wî dişixe û şiyar dibe got va nav cihê xwe lewtandiye. Qenciya got şeytan pê kiriye. Way bê lane şeytan bê got xelkê lanet lê tanî min got ka çima lanetê lê tênin. Ya şeytan Allah Teala gotiye neyarê we ye. Qenciyê bi te bike hayê qencî ke wilo te bike. Û ev êzîdî ji şeytan ev ser şeytan dixeyidin ya. Nizam tu nikarî ji pêr wiha behsa şeytan dike. Ya şeytan çima wî şeytan hez dike? Ew şeytanê go berê însana dê cehenemê. Berê însana ji Allah Teala dizîvirênê. Ya hûn çawa hûn ser vî şeytanî hûn jê hez dikin hûn hûn wî dihebênin û Hûn ser dixeyîdin. Û êdî misilmanê me ji wan bêhtir êdî ser şeytan dixeyîdin. Dibê ji pêr êzîdiya be behsa şeytan neke. Yekî ku hevalê şeytan bê gereka tu lanetê wî jî bênî. Wala diqeherin gelekî. Hezar ştixaliya gotine min wê derê. Ê hevalo hûn nikarine zilama hema hûn karine pîreke wala eyb e ji we re zilam bin zilam. Ev jaba. Ê ka em mêvanê me nû. Kerem ka mêvanê nû werin. Seyda ez çû moxtekî xweş û Xwedê arî te bikê û Xwedê Teala wanekê înşallah aqil bidê wanekê aqil gilike ne ne Amîn amîn înşallah. Ya rastiyê şanî wa bikê û tev jî yanî Hayır em naçin yê ne kafir bê yanî ê yê kafir be em naçin zulmê û neheqiyê lê nakin em zorê nakin Misliman. Dînê me misade nake ku bê hera yekî kafir bi kotekî bike Misliman. La îkrahe fi dîn. Di dîn de kotekî nîne. Em ê bi xweşikatî jê re bêjin heyra dînê te batil e. Allah Teala vî dînî ji te qebûl nake. Hat hat û nehat jî korî û cehnema wî kirî. Belê. Ka mêvanan bigirin. Ebû Cûdî. Mêvanan bigirin. Lê kak Abdallah te got çi? Min got mêvanan bigire. Mêvan Yalla yalla bira ha. Mana sih û du mêvan li vê dêna. Maşallah ji navê xwe dêra me kî qebûl kin qebûl nakin. Deqekê niha ev camêrê li vêrê ev camêrê li vêrê mêhvan e wele tu wî naskî? Ew pirsa xwe got na got nakim. Ha ê nakê bila were xwarê. Na tişna bide. Selamu aleykum. Aleykum selam. Umar ser çava kerem ka. Seyda ka tu çawa yê tu rehet e qurba tu baş inşallah. Baş canê te sax. Kerem ka. Kerem ka Umar. Maşallah yayina te radibû da dikevit deng dirû tê Seyda. Deng dirê nizanim. Ayca. Dengê min tê Seyda. Erê erê pirsa xwe bikim. Kerem ke fermo. Seyda ana ez te çawa bêjim normalde jin û mêrek li ser jinê ferz e gol diya mero binere ya ser ne ferz e. Vêga Dirst. Jina yekî ne mecbûr e li bavê yanî li xezûrê xwe xweswa xwe mêzênê. Jina te ne mecbûr e li diya te û bavê te mêzênê. Tu mecbûrî zaro mecbûr in li diya xwe bavê xwe mêzênin. Lê belê ew jin nikare ji mêrê xwe re bêje bavê xwe û diya xwe newêne vê dirê qîma min nayê heqê wê wilo nîne. Kur wê bavê xwe û diya xwe ênê cem xwe wê xizmeta wa bike li wa mêzênê daha ger pîreka te bi riza xwe xizmetek ji wa re kir xêreke mezin e ji xwe re dike û heger nekir jî ew zerarê li xwe dike ji wê xêrê mehrûm dimêne û kotekî kê mêr nikare kotekiyê lê bike bê çima tu lê nakê. Lê bila ev pîrek ji xwe re zanibe ey pîrekê ma got îro diya te û bavê te jî şerpeze bibin û hene cem birayê te êdî pîreka birayê te jî bê wela qîma min nayê el wana mêzênim wê li keyfa te were. Tê bixwazê na. Ê piştî got tu dixwazê pîreka birayê te li bavê te û diya te mêzênin. Ê naxwe tu jî li pîreka û diya mêrê xwe mêzêna. Tiştê ku tu ji xwe re dixwazê ji xeswa xwe re û xezwê xwe re jî bixwaza. Wê Allah Teala gava te te li xizûrê xwe xeswa xwe mêzan wê Allah Teala bike ku bûka te jî li te mêzênê. Li siba tu jî pîr bê. Belkî tu pîr nebê niha tu qeza bike trafîk qeza derbas bike Tu nexweş bikevî tu bikevê pişta tu bikevê erdê ava bûka te îdî li te nemêzênê îdî te bê çi? Wan tu tu qenciyê bike deqene tu qenciyê bibînî. Tu bê wala ez xesûlê xwe namêzêm xesûa xwe namêzênim ya siba bûka te jî li te namêzênê wala belkî zarwê te jî li te nemêzênê. Kurê A me me mayka wî girt. Em ê me gomê maykê dinê. Ka kerem ka. Silav kurê Seyda. Çavê min anî. Seyda çawanî baş inşallah. Baş yani sabe. Kurê Seyda aliyayina te zahmet meyzenim ez ez ji Xelîlî me li gundê te ma. Ez ama wila te ez wila te dibînim ez zahf yani sohbetê te çikê te ez hesênim. Gerçekten te tişt ne wila dibêjê yani tiştê wilo rastî tiştê wilo ew kî insana zahf dikişêne ser dîn. Ez dixwazim pirsekî ji te bikim Seyda. Ev mesela carna li vê dirê em li Ewropa ne li vê ûlka vê dirê mesela mala û nîn mevlûdê wa bixwînin. Carna ye mesela yek televîzyonê de wa mevlûdê vekê ew qebûl dibe qebûl nabe. Tamam. Vêga wate ku Mislimanek be ez ê xêrekê xwarinekê ez ê bidim bak me cîrana. Gundiya xwarina ku bidê ne mecbûr e yanî îlla mevlûdê li ser bixwênê ku bê ez mevlûdê nexwênim xêra min nayê cih tiştekî wilo nîne. Xwendina wê mevlûdê ne şert e. Yanî te xwarina xwe da ew xêreke bi serê xwe ye xêra te hate cih. Haydî di wê civatê de misliman lev rûnin behsa pêxemberê xwe bikin, behsa Allah Teala bikin, selewata li ser pêxember bidin, eyda û xêreke dinê ye ew bereketeke dinê dikeve wê xwarinê de, bereketeke dinê dikeve wê malê de, eyda û xêreke dî bi serê xwe ye. Şayet tu wa sohbeta li ser pêxember û Allah Teala û selewata tu nedê jî ew xêra te tê cih. Ha êdî gotibe ez ê tu mevlûdê bila kesekî me yê xwendevan nîne ez ê telefonê vekim ser înternetê Bila mevlûd bixwînê û em ê lê guhdarî kin. Ha bi şertê ku em lê guhdarî bikin. Dîsa eynî weke ku yek ji we re dixwînê ferq nake. Ha niha ma ez î mala we me? No. Ha niha di telefonê de te suala xwe kir min jî cewaba te da weke ku ez î mala te bim. Ê naxwe gava tu li wê de Quranê guhdarî bikê eynî ye. Dîsa xêra wê weke heva. Mewlûd hate xwendin, behsa pêxember hate kirin aleyhî selatu weselam tu selawata li ser bidê dîsa eynî ye yanî eynî xêr e. Fêmû? Seyda gelekî mala te ava spas dikim. Me ev çîk meraq dikir ji bo ew de me te pirsî. Ser çavê min e ane wesane. Pêxember ji te razî be, rehmet li dê bavê te be, me xweş fehm kir û bi emanetê Xwedê Ser çava. em bi serê xwe ji te qebûl in Seyda. Ehlen we sehlen. Neka İskan. bigirin ka A Enes. İskan Keremka. Enes İskana. Enes. Cemaat ê pirsa xwe kir hat cemaat xwe tê hûn hatine jor ser maykê pirsa xwe bikin û werine xwarê û îde wê kak Abdullah bersiva we bidê. Enes. Enes. Kemal. Qabla Kemal bêjin. Enes dem jêna Kemal kerem ke Kemal. Hacı siz mevti misiniz? Mevtiye ben mevti misiniz siz? Kerem ke. Diyorum siz mevti misiniz mevti? Kerem ke Kemal. Siz mevti Denge misiniz tenay. diyorum sesim gelmiyor mu? Deng tine deng tine. Tabi kurmancı bir şey var. Selamun Kemal. aleyküm. Kurmancı. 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 Aleyküm selam. Kurmancı. Tabi welat. Welat. Enes. Enes. إيه، أخي ممكن ممكن واحدة كريم توب واحدة حد بعد إذنك Enes. الله يبارك شكرا أو أنس. شو ما يوم التين وناشتغل كرو. كم يفانا دي بقرنو. الو السيدة عبارة بخير خير والسلامة إن شاء الله. دست ساق به و یاینات پیروز به کو گت به زمانه ملت خو تچاوی و بد کت شت الواد که برسا برسامه ساق به برسامه اشتهي سيدة تبريا كليك تبحثا زيديات کرد تگو چه نابه ام پیروزیا وا بکه نعیدا وا ججنه وا از بس خوازم هنکی بتر بدو بستینم جویالی ده تمام انا آه، هر یک جمال الدولت کې دجی قانون دولت حکم دکن لما ام بخوازن ام نخوازن از التقلي بكم از هرم جم بوليس التقلي بكم قانون هي افوقات هي تمام فام الجور قانون وي دولتي ام جيانا خو بريد بن چما چلو؟ چما درکت؟ حیران نیزی تنی ای کافر شیطان جیناره محمدا چما جیناره محمدا شیطان تکاری بیش اره الشيطان نياري ما يامجي نيارتي بيدتكن إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا الشيطان نياري وي أو يجي شغل بكنا نيار أه حيرا إنساني نه مسلمان به کی ببلا به کی جان کافر ببلا به تنکاری عیدا کافرا پیروز بکی چه نابه یکی مسلمان به عیدا کافر نکاری پیروز بکی خلاص ام نابه جنوی تا عیدا خود نکاو عیدا خود کی بلا بکی علاقه ما بینینا يعني او کافر دناب خود عیدا خود کن من هیچ جوايه عیدا خود کن بلا بکن لی ام مسلمان نکانی شیر بیشن او عیدا تا پیروز بله او لورا او عیدا وی دیجی اسلامی عیدا کو دیجی اسلامی به نکاره به خدای قبول بکی عبادتی و الله تعالی به عبادتی جوا قبول نکک الله تعالی کیجان عبادتی قبول کن اگر وقت قرآن و سنت به عبادتك نو وقت قرآن و سنت به الله تعالی اشتا قبول ناکه عبادت شتي الله تعالی گوتیا بکا بکا یا الله تعالی جبیت شتي والا نگوتیا بکا واش خورت شک دینك درخستیا عبادتي قلنا وك اسلامي به نه اسلامي به الله تعالى وی عبادتي قبول ناكي عبد الرحمن. Abdurrahman? Orhan? Mala selam aleyküm. Aleyküm selam kerem ke Orhan. Gayet başı mala. Başım. Evet başı mala Xudê ava. Mala pitek miş ta bû ya. Kerem ke. Mala di rojiyê de yek karê biniş bidî yek karê çixarê vexwê. Ev rast e mala. Min bawer nekir. Min bi xwe bawer nekir. Yani min got Na, kê kê insanekî tiştek bi rojî kê ev tişt bê gotibê jî yani ev ne ser riya Xudê ye. Mala negotiya, tişt mala negotiya, millet ji xwe re gotiya. Ya bê mala İnsanekî bi rojî. Ê de ka tamam işte fêm kir gudarî kes bêjim. Ana insanekî bi rojî çênavê qajik benîşt bicwê. Lewra ew benîşt tehmek tê de heye. Tehma şekir, tehma nene, îlla tehma fêkiyekî jê tê. Şîranîkek, şekirek tê de heye. Ê tu wê tehmê tu daqulpênê çênavê. Çixara ew dû diçê nava te de. Ew qet'iyen çênavê yanî çixara û benîşt nayê îstimalkirin. Rojî pê xirab bê. Mala wilo negotiye yanî xelkê ji xwe re gotiye. Selam Û ji xwe aleyküm. çixare heram e ku hûn bikişênin yanî ne bi rojî tî jî. Kurdistan. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Niha ser mesela baranê û rehmê. Ez xwe Kurdê Sûriyê me û em nêzîkî we ne jî mesela rexê Amedê, Batmanê wa ziwayî mesela hene ev dewletê Nisirman e. Ziwayî lê zehf e. Niha tu werî Ewropa timî baran e ewa sebeb çi ye? Ez sualê dikim edalet gero edalet cem Ewropiya û mesela em bêjin kafira bêhtir heye cem me. Ma nû em şerîeta İslamê û mizgeft ew cem me hene. İnsan jî hene diçine wê mizgeftê ribayê dixwin, vira dikin, zinayê dikin, ew dikin. Gelo bêedaletî cem me nîne. Şerîeta İslamê nayê tebqandin, bes hema mezher e. Tamam. Vega veya ku Allah Teala li welatekî baranê dişênê ne ku yanî mana ew welat îllah î qence loma dişênê. Allah Teala li welatekî baranê naşênê îllah pîs e ne ku wilo ye. Allah Teala cana li welatê kafiran Xweşiyê bi ser wa de dişênê ne ji ber ku qenc in bi ser wa de dişênê. Ew şiyandin bi xwe jî ji warê îmtîhanek e. Ji me re îmtîhane ye. Ka gelo em ê bê ha ez û te em ê bi wê xweşiya ku kafir e tê din em ê pê êne xapandin an no. Em ê bê ya Bêje naxwe ev kafir di vê xweşiyê de ne, baran welatê wa tê û di rehetiyê de ne, di keyf û zewqa dinyayê de ne. Naxwe ka gelo em jî haşa xwe bikine weke wa, gelo em ê vê îmtîhanê, em ê heja me jê hebe yan nebe? Allah Teala bi wê nake, me jî îmtîhane dike, wa jî îmtîhane dike. Canan Allah Teala wê xweşiyê bide kafiran, di nav wê xweşiyê de têne xapandin, têne xirandin. Allah Teala vêya ku bi ser wa de dişê ne ji xêra wa re ye. Ne ji qenciya we bêhtir tê de winda dibin, bêhtir zulmê dikin, bêhtir neheqiyê dikin, cezayê wan cem Allah Teala girantir dibe. Allah Teala cana bi ser Mislimanan de belaya dişêne. Helbet ev jî îmtîhanek e. Wekî dî te got em na me Misliman e. Îro tu behsa Sûrî dikê, tu behsa Tirkî dikê, tu behsa Iraqê dikê, yanî vî welatê me. Ev welat ne welatê Îslamê ye kî. Yanî ferqa qanûna Tirkî û qanûna Almanya, Ewropa ji hev nîne. Qanûna Tirkî jî ne qanûna Îslamê ye. Qanûna layîqliqê û demokrasiyê ye, kufr e yanî. Qanûna Almanya jî eynî ye. Sûrî jî ne dewleta Îslamê bû û niha jî ne dewleta Îslamê ye û ev sed sal e jî ne dewleta Îslamê bû. Iraq ew jî ne dewleta Îslamê niha jî û berê jî ne dewleta Îslamê bû niha jî ne dewleta Îslamê ye. Dîsa qanûnê wa qanûnê kufrê bû niha jî kufrê ne. Misir eynî wilo, Siûdî eynî wilo. Evane ne dewletê Îslamê ne. Dîsa dewletê kufrê ne û xulamê kafiran e, di bin natwa wan de ne, qanûn û nîzamê wa yê kafiran e. Bi çi heramî di Îslamê de hene serbest in. Dewletê serbest kiriye, qanûnê kafiran anîne serbest kirine. Çi tiştê fehş û çepel hene dewletê serbest kiriye. Ê ferqa qanûna vir ya Ewropa ma jev çi? Ha êdî me Mislimanan me dev ji dînê xwe qera. Ev sed sal e me qanûnê kafira anîn. Allah Teala jî me bi destê va kafira me ceza dike. Lê belê ev kafir ne goyî dî heta heta wê di vê xweşiyê de bin. Roja wa jî werê. Û wekî dî Avrupa kanî edaleta wê? A edaleta Avrupa çi dike? Edalet li Avrupayê nîne kî. Ana ev qas zoma ku îro Sûrî xirab bû ev 14 15 sal in bi timametî xirab û berê jî xirab wî bû. Ev zulma ku niha li vê va dewletê me hemû bi destê kafira ye. Bi sîlahê wa, polîtîkayê wa yanî îro Almanya eskerê wê li ku de ye? Eskerê wê li Sûriyê. Fransa eskerê wê li ku de ye? Li Sûriyê. Amerîka di ku de ye? Di Sûrî de ye, di Iraqê de ye, di Tirkî de ye. NATOyê wê, hewalan yê wê li hemû deverê hene. Ji xwe 20 sal bi timametî Amerîka hatiye li Iraqê, li Afganistanê bi cih bûbû. Yanî ev qas zulma kuştina herba ku li vê Sûrî û Iraqê û li Tirkî û dibê hemû bi destê Ewropayê ye. Ewropa dike. Kanî dî edaleta kafira. Yanî hûn behsa çi dikin? Îro Ewropa welatê me xira kir. Li vê dirê em kuştin. Me mecbûr kir miletê me çê Ewropayê îltîca dike, li wê dirê xulamtiya wa dike, xizmeta wa dike, îşê wa dike. Ewropa li vê dirê me dikuje, lê got piştî em çûne wê dirê milet li wê dirê nakuje. Niha îşê Ewropayê bi wî miletî heye. Gava siba îşê û ba qediya. Wê yanî siba Îşê wê wa biqedê, miletê wê de niha dengê xwe nake, dewlet dengê xwe nake. Lê ku dewlet rê bidê milet, xwedê miletê Almanya, Fransa yê wan misilmana avêjine firina de, yê wan qelênin. Niha ji bo ku dewlet hê polîtîka xwe li biwara va multecîya hê xira nekiriye, watê ku siba emir werê, Îşek çê bibe wê vê haydê teva wa îş texlî texlît îşkenca derbas bikin. Qet'iyen yanî ewleyî li kafire nayê kirin. Niha vêya ku kafir tiştekî wa multeciyê di nav xwe de tiştekî ji wan nakin, ji malûme ji wan re dişixulin, xizmeta wa dikin. Dewarê ku gayê te cuht cuhtê te bikê helbet te êmê wî bidê de. Ma kerê te gobarê te hilgirt te êm nadê de. Ê ji xwe te êmê wî bidê de. Ê ana miletê me yê gol wa direj wa re dişixulin. Îro kurmancê me yê gol Stenbolê ne. Îro Stenbol fabrîqê Stenbolê fabrîqê Tirka hebin hemû ne bi kurmancê me ne. Got Tirkî bêje bi ez ê va kurmanca derxim bila Stenbol hema Mêrdînî tenê Diyarbekirî tenê bila ji Stenbolê derkevin xwedê fabrîqê wa hemû tuwaletê wa yê me ne paqijkirî fabrîqê wa yê me nesekinî. Got îro Ewropa vî miletê Sûrî û Iraqê û yê miletê ku Misliman welatê wa xira kiribû mecbûr hatin Ewropayê. Got îro Ewropa wî miletî derxê fabrîqeyê wa yê me nesekinî. Tuwaletê wa qenalizasyonê wa yê xitimin. Çêlekê wa, heywanê wa, zîlaetê wa, fêkiyê wa wê di nav erda de bimênin. Bê çilo îro got ne ji kulmancê me bê wa mewsimlik tê dibê mewsimlik îşçî. Diçine dora Qeredenizê petatê wa findiqê wa diçinin. Got ne ji kulmancê me bê bi nanoziko dewlet wa mecbûrî wê dê dike findiqê wa hemû yê di nav erd de birizin. Bacanê wa petatê wa tê de birizin. Fabrîqeyê wa yê me ne sekinî. Ê ne bi xêra me ya. Ê helbet gava em çûne wê dirê ma çênabê êmekî nedina wa gayê te cuhd kerê gobarê te hilgirê ziblê te bibê nav erd îşekî bikê ji xwe tu mecbûrî êmê wî bidiyê da û kulmek kat ba cet babêje serê. Ji wê yanî Ewropa ji qenciya xwe û ji camêriya xwe û ji edaleta xwe dike. Lê bawer ka ev xweşiyan ku na Ewropa tê de ye ji wan re naqedê. Yanî em em nikarin tarîxê bidin. Allah Teala xeybê destê wî de ew belkî ha siba û belkî salekê dî belkî du salî dî û belkî deh salî dî em nizanin Allah Teala zanî. Ewropa wê ji Sûrî xirabtir bibe. Wê çiro Allah Teala berê Rûsya û Ukranya pênc sal in dane hev. Mêze Rûsya û Ukranya peve meşgûl in. Miletê Ukranya hemû koçber bû. Ukranya xira bû bi destê va kafira. Ma ne Almanya û Fransa û Amerîka Ukranya kirine herba Rûs de. Mesela Ukranya jî dewleteke xweş bû yeke kafira bû heta niha kafirê wê nediçûn an cihê xwe bûn kêf kêfa hebû. Mesela ew jî çilo weke miletê Sûrî reviyan baz dan. Siba belkî Allah Teala berê Almanya û Fransa bidê hev, berê wan bikeve hev. Got îdî miletê Almanya û Fransa birevin îdî werin bê em ê Sûrî. Û nizan. Allah Teala vê xweşiyê heta heta ji vak kafira re nahêlê. Merwan. Alaikum Sîda. Sîda Ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Xêratî, çawanî? Ez pas, tu pas, bêrtirma te çawa ya? Vay canê te sax be elhamdulillah baş im. Ez bawer te Sîda. Ez te razî bî. Ya tu çi dikê Merwan? Ê kam çıkın Sîda me te pênda. Ê? Ê çiftlik ne çiftlik. Ha tu çiftlikê? Çiftlik ma Sîda. Ha tu li ber heywana way. Ha Sîda. Ê baş e Merwan. Aferin Merwan. Ê kam Merwan tê tişna ji me re bêjê? Ê? Ê pesê min şaya pesê min aya. Ê kerem ke pirsê te hebin kerem ke pirsê xwe bike Merwan. Ya tiya me pir hetê meskane ez piya meskê. Ha yekî go îno xweş bê nikaribe şipiyan mêj bike. Ma bila şipiyan mêj bike an rûniştîn mêj bike. Tamam baş e Merwan. Me pirsa te fêm kir. Ana wextê ku yekî nexweş bê, nikaribe rabe û rûnê, birabûn û rûniştinê eziyet eziyet lê bibe, bêşê. Hingî bila rûniştî ji xwe re li mêşikê. Lê wextê ku aciz nebe yanî pê nêşê ew ê rabû kirî bila li mêja xwe bila li mêja xwe rabû kirî ji piya bike. Lê wextê ku seqet bê, nexweş bê, nikaribe ew ê rûniştî bila li mêja xwe bi rûniştî bike. Te fêm kir Merwan? Ha Sîda mala te ava Sîda. Ya te jî Merwan tu çixarê dibixwe? Ha Sîda alal dibixwe. Ya çixarê nebixwe, çixare pîs a, zerar a. Ya dixtor em got sûdek vexwe. Textor gotiya. Ha. Ew textor virra dike, ew textor nizanê. Ew textor derewa dike. Wî tiştek ji textoriya xwe fêm nekiriye. Textorê got textor bê wilo nabêje. Ew textor neyarê te ye. Ê de ka tiştekî ji me re bêje Merwan mevlûdekê bixwêne tişna bêje. Sasîdek xwe menem hekit helama helala. Êge xwênê. Ha Sîda. Ya de ka hê zû ji te re lo niha hê zû e niha nên. Helama ne helala. Ya go zamanê wê hat tamam tê bêne ji xwe re yekê bêne lê niha ne wextê te ya. Hê hê maya hê tu biçûkî. Sîda saleke maya. Ta het saleke dî niha no ka heta saleke dî. Ê dî ew bû em ê înşallah êna Ewla dawet mawetê çê neka mevlûd bila mevlûd bê tamam. Bila zilam û pîrek nav hevdû de nereqisin. Got daweta te zilam û pîrek nav hevdû me nayê me daweta te. Bila dawetek helal, paqijî bi îslamî. Wilo zilam û pîrek nav hevdû de bila nereqisin. Mitirba kemaçê newêna. Tamam. Wilo daweteke bi muslimanetî bika. Kes hestikra xwe çêkiman kunaya. Çi? Skura min. Kesê çêkiman kunaya. Alem fêm nekir. Dema sebgiriya çêkim. Ma guneh. Çi? Skurî skurî. Sevgilî. Nizan. Ha! Ya guneha zaf eybe ya. Grup û keçi. Belê walla guneh herama. Guneh bi kêr nayê. Çê nabe emanet. Nema got çê nabe bi helalî bila her tişt bi helalî bê. Gava zemanê zewaca te hat bi helalî tê ji xwe re bizewicê. Sevgilî mevgilî niha no hê ji te re maye. Salek du salî dî bi xêr. Ha hê ne Sıra kare li xê pêleka. A kunaya ne herama. Wala zilam û pîrek nav hevdû de bin guneha, herama. Çê nabê zilam û pîrek nav hevdû de civatê bikin, di nav hev de bê em ê sohbetê bikin, bi hev re xwarinê bixwin, bi hev re çayê vexwin, bi hev re civatê bikin, herama guneh. Dibê ku zilam cihê zilama bin, pîrek cihê pîreka bin, zilam neçine oda pîreka, neçine nav pîreka, zilam deverekê, pîrek ji xwe re li deverekê. Te fêm kir? Carê ku dawet çêbûn, carê ku dawet çêbûn neçe daweta zilam û pîreka re nereqise temam. Neçe na pîreka reqs û meqsê neke heram e gunah. Yani kibam kibam tê daweta Ê neçe navê guneha. Ê temam here daweta ku zilam bi tenê bireqisin. Neçe na pîreka di nav keçika de nereqise. Tamam. Ha. Fêm kir aferin Merwan. Seyda ma guneh ma guneh ser Merwan hene. Merwan dazê zewicim. Ê piştî ku bîra zewacê dibê, bîra sevgiliya dibê, ê de naxwe bila bîra helal û heram jî bibê. De jê re bêje, jê re bêje. Behsa zewacê bike lê behsa sevgiliya neke. Tamam Merwan. Behsa sevgiliya zaf eyb e, guneh e, pîs e. Ya Behsa sida zewacê bike. hê qebûl nakim ya. Ê? Ya qebûl nakim. Ha qebûl bike. Ê ya mêzêne ê de ka naxwe kêl wî pozî mêzênê, kêl wa çêleka mêzênê. Na bê got wa mêzênê ka hela wî pozî wa çêleka wa dewara xwedî bike deqene mesrefa deqene mesrefa daweta te derkevê. Tamam. Zaten xeberat sida. Ê de baş e Merwan. Te ji me re waaz nekir, te mevlûd nexwend. Kan hesab. Ya sida sida nizam hesab bikim. Te nizanî? A sida. Ê de naxwe carê tu jî were camiyê were were bixwêne ez dersê ji te re bêjim. Wî dî got elimî dî tu jî carê waza bike. Tamam. Tamam. Tamam sida. Ê de baş e tamam de ka îdî va mêvanê me dinê. Ê? Kaçiya sinika. Sinika avê. He ev sênîka avê kêfa te jê re hat. Ma sênîkê wê wilo nînin. Zerkê wê berê nînin haloyê avê. Merwan got zewicî wê êvar wê din li ber serê te. Tamam. Ê de baş e de kaydî em va mêvanê dinê pirsê wa hebin. Kerem ka welat. Selam Baş e aleykum Merwan mala te êvar ava baş. em kêfxweş bûn bi hatina te kaydî bila ev hevalê me dinê jî pirsa xwe bikin. Ma ne baş e Merwan. Ê ser çavê min e Merwan şeva xweşî bê. Merwan got zewicî bere xalê Seyda wê neş te re bişiyênî wextê got zewicî êvara dine ber serê zava Belê tamam. Tamam. Li ser çavê min. Ehlen we sehlen. Ê kerem ka welat. Êvar baş Seyda merheba. Merheba ser çavan we sehlen. Bawer bike wê roja ha me seba te dikir li Ewropa. We çi seba min dikir? Ez bi yekî Êzîdî re dixebitîm û li ser wir hasil misilmaniyê û wir di wê de min ji xwe re ştexilî. Min di cakê vîdeoya te derxist ê Êzîdî. Got ha va wî wextê got got kafir no hêdî te dî xelkê zîvirandiya û vîdeoya te bê di wir de qut kirine digot kafir no ma ka hûn we we çav ci we bihriya cinetê nekiriye û tişne wilo te digotin. Belê vêga tu zanê Îdî îdî min lê vegeran min lê vegeran seyda min got ev mirovekî wilo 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 ye. Got behwerka min nizanibû hewqasî sankî wilo ye. Min sedema te jê re got weke ku hebkî kete serî wî got got em lê guhdar dikin yanî tişkin jê zîvirîn qehfî de bi rastî. Û kerem ke fermo. Înterneta Seyda çû. Înterneta te çû Seyda. Hate qutkirin. Belê. Em vê dibêjin. Em mecbûr in we hişyar bikin ku Allah Teala ji Îslamê pê ve ti dînê dî qebûl nake. Em ê bi xweşikatî ji wa re bêjin û xilas. Yanî tiştekî dî ti kotekiyeke me li wan nîne û heger kafir ne cîranê me hebin piştî ku şerê me nekin, zimandirêjayî û heqaretê li dînê me nekin, em karin qenciyê li wa bikin, ji wa re qenc bin, baş bin. Yani Seyda Seyda ji texaliyeta bi şekir dibirim behwer bika. Tu zanî însan jî hene tu çiqa qenciyê bi wa bikî jî qurbana Xwedê mestereya nakevî. Em ê bêjin weke va mesela Şengalê hate serê wa û te dî welat parêzê me çûn wa parêztin. Behwer ke li vê Wala dirê navê îro wa ne ser Kurd welatparêz e, navê wa welatparêzî derbas bi Xwedê welat xirê kirin, welat xira kirin ne parastin. Yanî fikrê hineka hûn ê lê ê bi xwe li cem min yanî vana welat xira kir, hem dîn xira kir hem welatê me xira kirin. Zerar dana dînê milet jî, miletê me ji dîn dûr kirin. Tişta ku tirk û ereba kafirtî û fehşatî û çepaliyan ku nekiribûne nav me kurda da. Evana bi navê kurd û kurdistanîtî û welatparêzîtiyê miletê me ji îslamê dûr kirin. Hem zirar dane dînê wan û bi xwedê welatê me jî xira kirin. Tiştek ji ne ji kurd û kurdistanîtiyê re kirin, tiştek ne ji welat re kirin. Ev ê projekeke dewletê bû. Dewletê ev proje derxist, kurdê safî heqîqî pê tesbît kirin, hemû di nav xwe de her du aliya înfaz kirin, kuştin. Nîvê kurdê heqîqî bi destê dewletê hatine kuştin, nîvî bi destê vayê sixtekarê welatparêza ku bi navê welatparêztiyê ew kin, nîvî bi destê wa hatine kuştin, nîvî bi destê wa hatine kuştin û ê dinê mane va li cem hevdu ava bi hev re kebaba dixwin û Tiştek ji ne ji kurd û. Zulm li kurdê misilman jî hate kirin, zulm li erebê misilman jî hate kirin û zulm li van êzîdiya jî hate kirin. Lê bawer ke ev êzîdî got firsetek bikeve destê wan nada. Wela ya wê jî Îsraîl ji Yehûdiya xirabtir bike. Hê tu Ne firsetek ez li wan baş dire çêbûma. Seyda Dewleta ez wan nîna, ze dewleteke wan nîna. Yanî got firseta wan çêbibe, yanî bikeve destê wan nade weke Îsraîl qewetî. Heta ku Yehûdî di dinyayê de nebûbûne dewlet, ev zulma he nedikirin. Kengî meze bûne dewlet, Ewropa hemû li pişta wa ye, Amerîka li pişta wa ye. Meze êdî vê zulmê rehet rehet dikin. Got ev êzîdî jî siba weke Yehûdiya Xwedê neke. Lê înşellah nebe. Got dewletek bikeve destê vana de qeweteke wa çê bibe, wellehî wê ji Îsraîl ji Yehûdiya wê xirabtir bikin. Kafire hemû Seyda ne, Allah Teala jî kafire hemû zalim Seyda in. Îro ev qas rast dewletê e. ku hene. Ana ev qas zulmê ku hene. Bi destê kîjan dewletê? Ma hene Tirkî, Iraq, Sûrî û elhasil ev dewletê Ewropa û hevalê wa ma qey evane dewletê Îslamê ne. Ev qas zulmê ku dikin bi destê va dewletê kafira ye yanî. Ev ne dewletê Mislimanan e kî. Ê Seyda rast e vêga îro kî îqtidar dibî qewet kevî pişta wî îro tu li Osmaniya dimezenî wa jî ew tiştê pîs kirine. Na mezena em nabêjin Osmanlî ji binî xetayê wan nîne. Va salê dawiyê Osmaniya jî zulm kir. Yanî lê belê çi jî bê sîstemeka weke vê sîstema kufrê ya Ewropayê û hevalbendê wê NATOyê ti sîstemê weke vê pîs nîne. Erê. Yanî îro wextê got li tarîx. Me negotiye zulm ji binî nekirina. Lê belê îro ev zulm ana ev zulma got di dinyayê de ana di dinyayê de zulm divê nabê. Ev zulma got divê bi destê kê îro di dinyayê de kî îqtîdar e? Ana îqtîdara dinyayê, yönetima dinyayê, otorîte û sultantiya dinyayê destê kê de ye? İngiltere ye. Destê İngiltere û Amerîka û Îsraîl Ewropayê de ye. Na na bi rastî İngiltere ye. Erê, tevî wextê ku hane Amerîka vê zulmê dike, Îngiltere vê zulmê dike, ma bi serê xwe dike. Ku îro Tirkî hewalan ya xwe jê re nevekê, Iraq jê re nevekê, Sûrî jê re nevekê, Urdun jê re nevekê, Misir jê re nevekê, Amerîka karê were vê zulmê bike? Na nikarê. Îro ku Siûdî, Tirkî, wan hasil va dewleta petrola xwe ser qut bikin, Amerîka wê karibê vê zulmê bike? Na. Na. Ev tiştê ku tu dibêjî Seyda Rokê li Rûsya ez û yekî Ozbek em ştexilîn ser va sedema, ser va ştexaliyê wilo. Zilam pêşî weke gol û xwe li bêeqiliyê ew dikir, min jê re tiştin gotin gotin min got hûn Ozbek halo halo ne çima hûn ji te dîroka we ji wilo zilimkar bû, ji te re bêjim niha ji hûn bêeqil in û min û werhasil min tiştin jê re gotin got ma ya te xelas min got belê wê dîde ez ya xwe bêjim. Got min berê got hûn Kurd got hûn zehf li ser oldariyê got hûn li paş man. Rast e? Min got belê rast e. Got ser dîn hûn gel paş mane. Got erê we li ser îslametê we şer kir? Min got belê. Got heta got îro got îro got heta got ez dihênê xwe dime we got hûn bûne zilamê Yahûdiya mezinê we. Dirist e? Ê min nem got em neçar in em mecbûr in. Wextê got em nekin min got mezin me çi hate serê me got berê got got berê got got berê vêga dinya wilo bûya. Îdî seyda wellah vêga got em nekin sibê em nedine pey Yahûdiya. Em riya wa de hebkî neçin. Em ya Na. ji te re bêjim Ewropa de neçin. Ka Na, wê na. kî zimanê me zimanê me seyda wê qedexe bikin ez vê dibêjim. Tamam, tamam işte fêm kir, musade bikim. Belê. Ji xwe ê ku anî serê me Ewropayê anî serê me. Ev zulma ku îro li me kurmanca dibe, kurmanc bûne çar parça. Kê em nîvî ji me kirine nav lapê Tirka de, nîvî ji me kirine nav lapê Sûrî de, nîvî kirine nav lapê Îranê de, nîvî ji me kirine nav lapê Iraqê de. Kê wilo li me kir? Ê ji xwe 100 sal berê Ewropayê Îngîltere wilo kir, Fransa wilo kir, Sky People wilo kir. Li Lozanê va kafiran rûniştin em bi zanebûn wilo kirin. Ê va Misliman çima nebûne pişta me wî çaxî seyda? Musade bika, musade bika. Ez hê nixlas nebûm. Musade bika. Ya kafira em avêtine vir, em avêtine nav lapê va. Kafira wilo li me kir. Îdî îro tu dibê ku alpey Ewropa Yehûdiya û filan neçin mana xwe wê çilo bê. Ê ji xwe, ê ji xwe ev 100 sal e Yehûdiya wilo li me kir. Yanî Ewropayê wilo li me kir. Va kafira wilo li me kir. Û ku îro jî bixwazin ev 100 sal a ji xwe hakimiyeta dinyayê destê wa de ya. Kê dest û lingê wa girtiya? Ji xwe 100 sal berê wan zulm vekir em kirine çar parça. Û ev 100 sal e jî vê zulmê dewam dikin. Ev 100 sal e ku xwestibane kê karîbû dest û lingê wa bigire di bila ev 100 sal e çêkiribana. Ev 100 sal e di bila naxwe em Kurd dewleteke me çêkiribana kê yanî wa xwestiye çêkê û kî nehiştiye. Yanî îro ku Amerîka qîma xwe bênê kî karê ji Amerîka re bê mane? Îro ku Îngiltere qîma xwe bênê. Yanî kî wê li ber Îngiltere sekinê, Fransa sekinê bê qîma min nayê? Kes nikare yanî yekî reqîbek, reqîbekî Amerîka îro nîne ku bê qîma min nayê. Û ji xeynî wê ev sih sal Amerîka ne di Iraqê de ye, Saddam ne da erdê. Ewil Amerîka ne bi Saddam sîlah danê de ku kurmanca bikuje. Û êdî peyra Got çavê kurmanca de kira zalim kira zalim bi sîlahê xwe êdî ji kurmanca re got got mezin got Saddam zulm we kir ez ê îmo ji Saddam xilas kim. Tamam ser çavan. Te me jê xilas kir. Te Saddam kuşt te da erdê ê de kerem ke sih sal in tu li ser Iraqê tu mexeliya. Ev sih sal in ey Amerîka tî ser Iraqê de mexeliya. Ê de heydê li wê de Kurdistanê ke ava ke çima tu çênakî? Çima te Kurdistana Iraqê te ava nekiriye? Ê de bika. Ma peşmerga Kurdê Iraqê ma ne ji bo ku Amerîka werê li wê dê tiştekî bidê wan rê jê re vekirin û alîkariya wî kirin di hember Saddam. Ê de kerem ke va te hatî. Amerîka 40 salî wî ne petrola Iraqê Kurdistanê ji xwe re dibê. Ê de kêlî te petrol bir de Kurdistanê jî ava bike. Îro Kurdê me yê Sûrî hê jî hêviyê xwe bi Fransa û Amerîka ve girê didin weke memka naylonî Divê qey wê Amerîka ji me re dewletekê li Sûrî çêkê. Yaw qet ne aqilê xwe naşixulîn. Nabe yaw Amerîka vaye di Iraqê de pane ji peşmergan re Kurdistan ava neke. Îdî çi wê çawa di Sûrî de ji PKK û YPG'ê re Kurdistanê ava kê. Na. Wa ji xwe re dişixulînê. Bê çilo heta niha Tirk û Ereb ji xwe re şixulandin. Niha îdî kurmancan ji xwe re dişixulînê. Allah Teala dibêje kî kafira nekine serok û mezinê xwe. Ev fila û Yehûdî dibê xêra we naxwazin. Yani îro yanî got tu bawer bike got fila û Yehûdî wê tiştekî ji me re kin. Naxwe te tiştek ji Îslamê ji Quranê fêm nekiriye. Ne got bê Tirk dostê me ne wê tiştekî ji me re kin. Tirk jî nakin. Ereb jî nakin. Lewra Tirk û Ereb Tirk û Ereb ne bi Îslamê ve girêdayî ne. Heger dewleta Tirkî bi Îslamê ve girêdayî bana ev zulm li me nedikir. Heger dewleta Sûrî bi Îslamê ve girêdayî bana ev zulm li Kurdan nedikir. Heger Saddam bi Îslamê ve girêdayî bana Saddam ev zulm me nedikir. Heger Îran bi Îslamê ve girêdayî bana ev zulm li me nedikir. Ev zulm me nedikirin. Yani ne got bêjim îro dewleta Tirkî dostê me Kurda ye, wê dewleteke me Kurda çêke. Na. Ji xwe te got Misliman bana hewceyê dewletê nedikir. Wê dewlet wê dewletê ne bi navê Tirkî kê bana. Îro Kurd û Tirk di nav hev de bi navê Mislimanetiyê wê bira bana ji hev re got Misliman bana. Ê qanûnê Tirka qanûnê Kemalîzmê ne. Îro Kurd jî bibine dewlet wê kafirtî bibine dewlet weke yê Tirka. Ew Kemalîzm in ev Apoîzm in. Her du jî komunîst sosyalîst in, layîq û demokrat in, xeyrî îslamî ne. Kî bikeve qewet destê wî de wê zulmê li yedî ke. Îro Tirka çi anî serê Kurda? Kurda li ber dewleta Tirkî ku em serî dirakin dewletê çi anî serê wan? Got îro dewletek bi kema apoîzmê dewletek got çê bûbane. Ji xwe apo ti carî negotiye ez ê dewletê negotiye ez ê dewletê ji Kurda re çêkim. Yani negotiye niha jî dibêje diya çê nakim û berê jî gotiye çê nakim. Lê Kurdê me ehmeq in dibê qey wê çêkin. Şayet Di bin vê partiya HDP'ê de partiyê dewleteke Kurda çêbû di bin kontrola HDP'ê de û rabû di nav Kurda de mesela Ereb jî hene, Zaza jî hene. Ereba Erebê dora Mêrdînê Sêrtê wa û heyra min jî dixwazin em ji we veqetin em ji xwe re dewletekê çêbikin. Em dixwazin wê ew dewleta Apo HDP wê çi ji wa ke? Bê Tirkî çi anî serê wa? Saddam çi anî serê ew kam wê ew jî wilo êne serê wa. Zaza mesela alî nav kurmancan de Zaza hene. Zaza bê heyra bê em ne kurmanc in em ji xwe re bi navê Zaza Sîstanê em jî dixwazin dewleteke Zaza çêkin. Ya wê ew dewleta Kurda wê çi bike? Bê dewleta Tirka û Ereba çi anî serê Kurda ev Apo jî wilo wê êne serê. Yanî heta ku sîstem nebe sîstema sîstema Îslamê zulm ji dinyayê xilas nabe. Zulm wê her tim hebe. Ha rola zalim û mezlûma diguherê ama zulm hey heye. Mesela îro qewet destê min de ye. Ez ê zulmê li te bikim. Ez bûme îqtîdar, partiya min bû îqtîdar. Mesela rejîma min jî layîq û demokrat e ya te jî layîq û demokrat e. Ez û te her du partiyê min û te em her du jî ne îslam in, layîq û demokrat in. Ez bikeme îqtîdarê de qewet, sîlah, esker bikeve destê min de ez ê zulmê li heval bendê te bikim. Ez ê zulmê bikim. Ez ê me zalim, tê bê mezlûm. Ê siba çerx qulibî Îdî tu bûyî îqtîdar û ez ketim. Îdî vê carê ne got zulmê xilas bibê. Îdî vê carê tê bê zalim. Heta niha tu mezlûm bûyî ez zalim bûm. Îdî tê bê zalim ez ê bime mezlûm. Yanî dîsa zulm hey dewam e. Ema zalimtî û mezlûmtî tê guhertin. Ha kengî wê zulm rabê? Heta îslam got bû hakim. Îslam hakim bê, otorîte, yönetim, rêveberî, qanûn destê îslamê de bê, îdî hingê ez nikarim zulmê te bikim. Îslam rê nadê zulmê. Lê layîqlûq û demokrasî kufir rê dê zulmê. Rê kufir dibêje kî êgo ne ji te bê, kî kar bê bikê bila wî bikujê wî diperçiqîne. Îro Amerîka Amerîka keta Iraqê de got Çînê riya xwe tê de dîtmana Rûsya riya xwe rê tê dîtmana Rûsya wê Iraq îşxal kiribana ji xwe re. Amerîka karê Amerîka ji xwe re. Îro Amerîka di di Tirkî de jiya, di Sûrî de jiya, di Misrê de jiya, di Siûdî de jiya. Got îro bi dest Rûsya ve bikeve, Rûsyayê va kê bin kontrola xwe de petrola wê hemikî ji xwe re bê. Lê belê niha riya xwe nabîne. Yanî kafir hemû zalim in. Allah Teala dibê wel kafirûne humuz zalîmûn. Hemû kafir zalim in. Kafirê got ne zalim bê nîne. Êdî hem zalimê ku zulmên însanan jî dikin û hem zalimê ku qanûna Allah Teala qebûl nakin. Yanî şirk zulma mezin e. İnne şirke le zulmun azîm. Şirk zulma mezin e. Misilman ji kafira zilimtir in. Ê? Misilman ji kafira zilimkertir in. Ha Misliman kî ye wê ji min re bêje. Hemû tu yî, ez im, ew e, yê dî ye. Elhamdulillah ez Müslümanım ez ney zalimim tamam. Heke tu tu zalim bê. Müslüman zulmê nake elhamdulillah ez Müslümanım ez ne zalim. Evê got tu bê zalimin ew tu eleqa wa bi İslamê ve nîne. Eleqa te bi İslamê ve nîne. Got tu zalim bê eleqa te bi İslamê ve nîne. Ê min elhamdulillah ez ne zalimim. Bê Allah û Resul çi gotiye ez wê dibêjim. Tamam. Allah û Resulê wî çi gotiye ez ê wê bêjim. Ay. Min zulm kesî nekiriye. Kafir zalim. Çima meza zulm çi ye got heqê yekî nediyê de. Ve çawa ez heqê te ji te bistênim ev zulma ê te heqê Allah jî tu nedê Allah tu bide yekî dî ev jî zulma herî mezin e. Meza hiqûqê îbada heye, hiqûqê Allah Teala heye. Ew hiqûqê îbada dîsa hiqûqê Allah Teala ye. Heqê Allah Teala çi ye? Got ji Allah pê ve ji ti kesî dî re îbadet neke û tu şirîka jê re çêneke. Ê gava te îbadet ne ji Allah re kir, te çû ji yekî dî re kir, te şirîk ji Allah re çêkirin, ê eva bû zulm. Hizina ma ji vê zulmê meztir heye. Îbadet yanî teslîmiyet, sertewandin divê ku ji Allah re bê. Tu serê xwe ne ji Allah re tewênî, tu çê ji însanekî weke xwe re ji A partî B partiyê re. Ji kemalîzmê re, ji apoîzmê re. Ev ê dî ji şeytan re. Hemû şeytan yanî ku ne ji Allah Teala re bê hemû şeytan re îbadet dikin. Yan tu ji Allah re îbadet dikî yan tu şeytan re dikî. Lê gava te ji Allah re nekir te şeytan re kir eva tu bûyî zalim. Lewra te îbadet ne cihê wê de danî. Allah Teala dibê şirîkê min nînin ez şirîka qebûl nakim. Rêveberî ji min tenê re ye. Ez di hukm de di hakimiyetê de kesî nakime şirîkê xwe. Tu dibê na wela partiya min A partî B partî şirîkê Allah Teala ye. Di çi de bila qanûna çêkin. Eva te wa kire şirîk min tu bûyî zalim. Heq nîne ku şirîk tu şirîka ji Allah re çêkî. Eva tu şirîka çêkî eva tiştekî ne heq te kir te eva tu bûyî zalim. Êdî miletê me vê zulma şirkê, vê zulma va tağûta, va partiya nizanin. Got zulma mezin e. Hema zulma ku yek li yekî dikê, el te dikim til min dikê vê tenê hûn dibînin. Êdî hem zalimê mezin hem zalimê biçûk in. Belê êdî ez ê weşanê bigirim. Ka em mêvanê me ku hatin jî bila hema bi kinîtî tiştekî bêjin êdî ez ê weşanê girim bes. Bi kerem ke Sofî. Seyda selamu aleykum. Aleyküm selam. Lava Xwedê ser te bê qusûrê efû ke ew belkî ne hedê min e jî ema zora min çû ew Ebdurehman Ebdurehîm bû yazî yaz kiribû gotibû heşa bi devê ne bi devê min gotibû pêxember tev Yahûdî ne jî yanî ew tam şerefsiz ev lewdiya. Ne zalimin zalim zalim. Şeref û muruwet û edeb û heya bi kafira re nîne. Kuro kafir pîs in. Ya ez ê swalekê pirs dikim ez ê çim ez ê herim. Ya vê jî miletê me dibê kafire qenc in. Kuro kafirê qenc nîne. Ya qencî ka hêdî. Ya dibê qey got wî kafirî alîkarîkek min re kir. Avek da destê min, perekek da min, ji min re got çawayî baş î roj baş. Divê ya çiqay kafirekî qenc e. Kuro ma qencî ev e. Qencî ne ev e. Piştî ku ji Rebbê xwe re nankor bî, îmanê bi Rebbê xwe nayênî, qanûn û nîzama wî qebûl nakê, qenciya mezin ev e ku vê bike. Piştî ku vê qenciyê nekir, qenciya ku li şexsê te bike çi ye? Yaw ez ê halo bêjim, însanek ji te re neyê qenc bê lê ji dinya alemê re qenc bê, tê wî qenc hesêb kê. Mesela ez neyartiya te dikim, dijminayiya te dikim, ez halo dikim. Erê ji te re ez ne qenc im, lê ji xelkê re ez ê zaf qenc im. Tê min qenc qebûl kê? Na. Piştî ku ez zerara te bikim. Lê min zerara kesî dîn nekiriye. Pane tu min qenc qebûl nakî. Tevê min çi jê de piştî ku ji min re nê qenca. Allah Teala jî dê dibê ev kafir piştî ku ji min re nê qenca. Heke tu mislimanî tê bêjî piştî ku ji Allah Teala re nê qenca. Teslîmiyetê ji Allah Teala re nakî. Lê wela li buara te di xeberê xweş dibêjî ya tu dibê qay çiqayî qenca. Ya li buara Allah Teala zulma herî mezin dike, nankoriyê dike, înkara wî dike, henek û tinazê xwe bi dînê Allah Teala dike. Tu vê neqenciya wî, pîsîtiya wî, xirabiya wî tu nabînî. Lê gol buara te di xeberê xweş gotin ya tu dibê çiqa kafire qenc in. Ka bila eynî kafir bila xebera bi dê û bavê te bike, bila xebera bi henekê xwe bi te bike, bila henekê xwe tinazê xwe bi te bike, tu hejê nakê. Lê eynî kafir henek û tinazê xwe bi Allah Teala dike, çima tu aciz nabî? Naxwe îmana te de seqetî heye, pirsgirêk heye. Tu ser xwe dixeyîdî, tu ser Allah Teala naxeyîdî. Gelek cara di va weşana de dibînim ev ê kafir weşana divekin yan muslimanê me weşana divekin yani ji xwe re dibe musliman. Ne musliman lê ji xwe re dibe musliman in. Te dît yekî kafir hate wê dirê heqaretê li îslamê dike em miletê me yê ku ji xwe re dibe ez musliman im qet aciz nabî. Ya dibê Yani pêşê xwe. Çima fikirî wî û siyasî yek in ha. Di eynî siyasî partiyê de ji bo ku yek in çi qader tabê jî îslamê jî jê aciz nabe. Lê ku yek werî hema qasî serê dirziyê jî bavê jî fikirê wî yê siyasî behsa partiya wî bike jê aciz dibe. Ya heta niha dev tabê te îslamê tu jê aciz nedibî, dev tabê jî partiya te tu jê aciz dibî. Naxwe hejêkirina partiya te ser hejêkirina Allah Teala re. Êdî ser xwe dixeyidin, ser Allah Teala naxeyidin. Kafirê qenc nînin. Goyî qenc bane nedibû kafir. Goyî qenc bane wê îman bi Allah Teala nîbane û ji Allah Teala re wê teslîm bibane. Qencî ne ew e ku tu xwarinê bidê xelkê, cila bidê xelkê. Qencî ew e. Qencî ew e. Gotî îmanê bi Allah Teala bênê. Ev Quran dibêje ne ez dibêjim. Qencî ew e gotî îbadet ji Allah Teala re bike her wekî got wî dibînê her çendî tu wî nebînê jî ew te dibînê. Erê welhasil. Ê kerem kir. Seyda sualeka Seyda sualeka halo heye dibê Bere Seyda dibê sualeka halo heye dibê pêşî bibe însan hinek bo Musulman vêje em ne wellahî em ne em tev neyarê hevdû ne wellahî em li mala xwe neyarê hevdû ne devêje dev ji cîran û xwediyê xwe û ewkê xwe qere. Mesela ev xeber xebera got dê pêşî bibe însan peyre bibe Musulman ev gotineke xelet e. Gotineke ne di cih de ya. Gotineke ne rast e, ev gotineke şeytanî ya. Şeytan ev gotin vela kiriya. Erê wilo xweşik xuya dikê, avzêrî xuya dikê lê tenekeke rizî ye, rizî. Qet'iyen ev gotin ne gotineke li gorî Îslamê ya. Got bê pêşî bibe însan, peyre bibe musliman. Ev tam sîlaha şeytan e, sîlaheke ji atoma xirabtir e. Ez zanim ti niyeteke xirab dilê te de nîne, te ji qenciyê ev gotin gotiye, te ji jêneka bihîstiya. Lê ev propagandeke tarî, ginî ya şeytan e, na milet de bela kiriya, got bê ewil bibe însan, peyre bibe musliman, heta tu nebê însan, tu nabê musliman. Ev gotin ji binî ve pîs e, xirab e, şeytaniyeke ez ê ana ez ê ji te re îzah bikim, guhê xwe bidî de. Fitreta însanî fitret yanî xulqiyeta wî, çêbûna wî li ser îslamê ye. Yanî her zaroka ku tê dinyayê Allah Teala li ser fitreta îslamê wî çêdike. Naxwe însan bi çi wê bibe însan? Ji heywaniyetê, ji wehşîtiyê wê derkeve bi îslamê. Yanî dînê îslamê rêbaz û qanûna Allah Teala emr û fermanê wî yê wî însanî bike qenc û baş ku ji sinifê heywaniyetê derkeve nebe weke deware weke heywana. Divê ewil bibe însan. Ka ayna me vê gotinê vegerin. Ê ez ê li ku dê bime însan? Yanî quralê însaniyetiyê haşa di îslamê de nînin. Îslam nikarê xelkê însana bike însan, dibê here li deverê, li derva, derveyî îslamê xwe bike însan û êdî pey re were îslamê bibe musliman qebûl bike. Yaw haşa. Yanî îslama Allah Teala, dînê Allah Teala me nikarê bike îslam exlaq û tebîetê me qenc bike, baş bike ku zerar û zulm û neheqî çênebe. Exlaqê me xweş bike. Îslam têrê nake, ê nexwe kê têrê kê? Kî wê me ke însan? Ka quralê însanîtî li ku dê ne? Quralê însanîtî got vê zulmê neke, virra neke, sixtekarî neke, hîla neke, ji cîranê xwe re qenc be, ji yetîma re baş e, hîla neke, sixtekarî neke, bêbixtiya neke, îftîra neke, henek û tinazê xwe bi xelkê neke. Ê evane tev quralê îslamê ne. Ji Allah pê ve îbadet ji kesî dîre neke, Rabbê xwe nas bike, zanibe tu ji bo çi çêbûwa, tê bi ku ve herê. Kê tu çêkiriya, tu ji bo çi çêkiriya? Ha evane hemû însaniyetî ya, însaniyetî ev e ku tu Rabbê xwe nas bikî. Tu Rabbê xwe nas nekî tî însaniyetiya te nîne. Allah Teala dibê evane weke dewaran e. Dibê însanê kafir yê ku ayetên me fêm nakin, qelbê wa heye fêm nakin, çavê wa heye nabînin, guhê wa heye hes nakin yanî van kafir e dibê weke dewaran e, dewar. Weke heywanan e dibê ji heywanan jî bêtir riya xwe winda kirina. Divê van kafira ji xwarin û vexwarinê pê ve tiştekî dî nizanin. Sereserê heyata dinyayê zanin. Nêza Allah Teala kafira dibê ji însaniyetê derketina. Divê kafir zalim in, a necis in, pîs in, genî ne, qirêjî ne. Her tiştê çepalî di nav wa de heye. Zina li cem wa tiştekî belabûyî ya. Ew zinaya fehş û çepal. Rûtbûn û tazîbûna zilam û pîreke nav hevdu de li cem wa serbest e. Îçkî di nav wa de serbest e. Qumar serbest e. Faîz serbest e. Yaw çi çepalî hene di kufrê de ne. Ka êdî çilo bê însan? Ha însanetî ew e. Heywantî heywantî heywan jî vê zerarê vê tehrîbatê nakin. Belê tamam. E ka îda hevalê me dinê jî bila bêje. Devera sêda saeta te xweş. Ya we jî. Ez tême destê te û bi xatirê we teva. Ya û xurbê ehlen we sehlen. Tamam. Sofî te xeber neda. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Kurdê me wehîd Selam. Tu jî Seda û kesekî. Ez vê ez ser vê mijarê ew pirtûka Xwedê de derbas dibe. Sura Zariyat 56 tu zanî Seyda. Dibêje Bismillahirrahmanirrahim wa ma xalaqtul cinne wal insa illa liyabudun. Min cin û mirova ji bo min re evdê bike min afirandiye xulqandiye dibêje. Ew kesekî jî dibêjin kî bira mirov di pêşî de em bûne mirov paşê ji bo misilman ew jî gotinekî nerindiyê ew hijmentariya wana qirêj tê gotin. Erê erê ew hijmentariya wana qirêj tê gotinê û çito bisilmantiyê neacibînin mirovtiyê diecibînin. Misilmantiyê çima neacibînin wan? Ma ji bo mirovatî di îslamê de ya. Got ne îslam te bikê mirov. Erê. Nabe mirov. Te bê dewran û wehş û hov. Ew gotina ew gotina jî ayeta Xwedê înkar dike haşa. Ayeta Xwedê me xand, pirtûka Xwedê de derbas dibe. Min cin û mirova ji bo min re evdê bikim xulqandiye evdî çito diwe gerekî me ji bo bisilman jî evdê bikim. Mirovatiya herî mirovatiya herî sereka însaniyetiya got bê bû însan tu zanibê tu ji bo çi çêbûye. Allah Teala bê min tu ji bo çi çêkiriya tu wê însanê got vê dê fêm nekiribê piştî got ev ev de fêm nekiribê çi dî fêm kiribê boş e pûç e. Hê fêm nekiriye kî wî çêkiriye ji bo çi çêkiriya wezîfa xwe nekê êma ji vê Pîsîtiyê, xirabtî, bêînsanetî û bêexlaqîtiyê ji vê meztir heye. Wele Seyda wê rojê do do yek hate ser weşana min ew xwe şiya bû zanî ez pê re dijim bisilmantî çi ye nizane ez pê re dijim bawerî çi ye nizane ez pê re dijim ol çi ye nizane ji paşê dijmintayê jî eshebiyê pêxemberê me re dike Hezretê Umer re dike Hezretê Ebubekir ê min got ma birayê min ka tu nizanî bisilmantî çi ye tu nizanî bawermendî çi ye tu nizanî ol çi ye Tu Quranê zanî bixwînî, tu çito dibî bisilman? Xwe re devê xwe ve dibêjin em bisilman in û jiyana xwe ve jî jiyana xwe weka fila didine meşandinê. Ne wile Seyda? Van mirovana em çi bêjin Seyda? Van hijmendariyanê qirêj Xwedê û Teala me wana jî destê wana jî biparêse. Ha bila ez Mala Îzzeddîn jî bila keremkê heyatî ew jî çend gotinan ji me re bêjin. Selamun aleykum ve rahmetullahi ve Selam ve rahmetullahi ve Seyda berekatuhu. êvara we bi xêr inşallah û rehman hûn çawa ne? Ehlen ve sehlen. Hûn baş in rehet in inşallah. Elhamdulillah çok şükür Xwedê ji we razî be Xwedê xêra we mezin bike inşallah û rehman. Ez dixwazim ez jî li ser vî mijarê çend kelama bibêjim. Hevalê Kurdo zaten ayet ji Qur'ana mubarek Qur'ana pîroz xwend. Însan milet yanî özel miletê misilman ji dînê îslamê dûr ketinin û ji bilgiya Îslamê dûr ketinin yanî ji bilgiya Quranê û Sunnetullah dûr ketinin û pirê milet bi hawê tevî bilgiya jiyana îro jî cahil manin yanî tişta tev li hev dikin yanî nizanin kîjan tişt li ku yî yanî kîjan tişt berê tê. Yanê kîjan tişt diha bi rûmet e, kîjan yanê vana tevlihev bûnin. Xwedayê Teala zaten însana bi şeklê însan dixuliqîne. Yanê dibêjin ewilî gerek meriv bibe însan ê zaten Xweda Ezze we Celle way birayê me ayet xwend Xwedayê Teala zaten tu însan xuliqandî ma tu yê diha çawa bibî însan? Yanê vira de mesele fitrat fitrat yanê fitrata însanê zaten însan li însanî olarak Xweda bi şeklê însan dixuliqîne li wira de fitrata wî meseleyî. Yanê hedîsa Pêxember aleyhîsselam divê temamê zaroka di ser fitrata Îslamê tên dinyayê çavê xwe vedikin, diya wî fille be, bavê wî fille be, xirîstiyan be, yahûdî be, êzidî be, pûtperest be, çi be, bi wî şeklê û ya jî li ser wî fitratê mezin dibe, yanê bi wî eytîma wan û bi wî ewkan. Feqet misilman be, misilman Mezin dibe wî zaroka. Yani vira de însan fitratê û û însaniyetê tev li hev dikin yani nizanin halbuki însanî ayrî fitrat ayrî ji hev cudan vana yani wexta însanî tune bi zaten fitrat tune yî. Wexta însanî tune bi zaten fitrat tune ye. Ema însan Xweda Eze we Celle me got hedîsa pêxember mesele li wira de fitratî yanî esil li wira însan li ser kîjan fitratî bi ew Xwedê ji we razî be. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh. Yanî fitrat mana xulqiyet yanî çêbûna wî. Yanî weke ku bê niha ev cîhaza ha wextê ku ji fabrîqê derdikeve tê eyarekî fabrîqê heye. Peyre îdî ji xwe re pê dileyîzê tiştine dî programine dî têxî de pê dileyîze tişteka. Îdî Allah Teala jî her însan li ser fitrata îslamê çêkiriye. Yanî ku ku kes mudaxile nekî yanî ti kes mudaxileyê wî nekî tebîetê wî otomatîkmen bi ser îslamê de çê. Ha ku îdî virûs nin ji derve de ê kafirtiyê, filatiyê, yehûdîtiyê, êzîdîtiyê, komunîst û sosyalîsta vîrûs ji derve ve tên, êdî wê fitrata wî, programa wî xira dikin. Nexwe ku kes mudaxile neke, fitrata wî otomatîkmen yanî çêbûna wî û îslam pevra munasib a. Weke ku ew cîhaz û ew program hevdû qebûl dike. Tê hinek cîhaz hene her programê qebûl nakin. Hinek program hinek cîhaza nabeke. Hinek cîhaz hinek programa nabekin. Programa însanî programa îslamê leb dimêzênê hevdû divekê. Lê pane vayê hinek însan îslamê qebûl nakin. Çima? Lewra îslam nas nekina di bin vîrusa kafirtiyê de, êzîdiya de, ateîsta de, yehûdiya, mecûsiya, kafira de, fila û yehûdiya de ji derve de vîrusek ketiye nava wan de. Êdî îslam Seresere tiştekî dibîzê fêm nakê. Heta ku ji wê vîrusê xilas nebê, mesela ewil lomanê kelîma tewhîdin bê la îlaha. Ewil paqij bike, xwe ji taxûta dûr bike, dibê la îlaha, îlaha qebûl nakim. Heta tu îlaha red nekê wa pîsîtiyê, fehşatiyê, tu wa batil îlah û sîstema tu red nekê, îllallaha te çênabê. Ewil ez ê Allah qebûl kim, Peyra zê taxûta avêjî wilo çênabê. Ewil gere tu taxûta bavêjî peyra Allah tu bi îlah tî qewî. Weke niha ev zerik pîs bê, genî bê, çepelî tê de hebê. Tu çiqa avê bêxêne wê wê ava paqijî xwe re lewitênê. Çênabê. Ewil tu avê berdiyê de ew ava te paqijî wê lewitê. Çênabê. Ewil here bişo ji wê qirêjî bişo û êdî peyra ava paqij berdiyê de. Lomanê ewil tê ji taxûta re, ji kafira re, ji sîstemê beşerî re tê bê la, la îlaha, ez ti sîstema û rêbaza û qanûna qanûnçêkera li xwe qebûl nakim, hemûa bavêje îllallah, xeyra Allah Teala. Îdî hingî tê qanûnê Allah Teala tê fêm kê, tê dînê Allah Teala fêm kê. Wa tê ku ne wilo bê, ew kufr qelbê te tarî dike, ronahiya îmanê tê re naçê. Divê ku ewil tu vê bikî. Erê. Abla Seyda jî were. La Seyda min got ez ê weşanê bigirim ê me piştî gotî jî hat. Tamam dikire Seyda. La Seyda la saetê divê got kerem ketî ji me re. Estağfurullah. Ne selav û rehmet û bereketa Xwedê li ser te civata te be. Amîn ecmaîn me tev de. Guhdara be. Yanî mesela di vir de Selam rehmetullah berekatuh. Devok û hevû yanî gotin belkî ji hev cuda ne. Yanî dema ku însan niha vêya ji bîr nekin dîn ji Adem û heta Muhammed silavê Xwedê ser wan be dînê semawî ya jî ew nîzama ku em dibêjin ew qanûna îlahî ji bê însan hatiye yanî. Belê. Yanî gava însan tune be dîn nayê. Dîn elaq dîn ji çiya û cebala û ber û behra re nayê. Ji însan re hatiye. Û lewra di Qur'ana pîroz de jî dibê ma we ma xela yanî dibêje na dibê me însan xulq kiriye suma redetnahu esfele safilîn. Di pey re înkara xwe dike yanî. Ew însan mexlûq mezin e yanî cîkî mektebe bilind de çêbûye. Di pey re ev ev sîstem, ev nîzam gava ku înkara wê dike ya jî dûrî wê dikeve weke we jî kerem kir dikeve sîfatê heywanetê yanî. Yanî mesele sê beş tişt hene yanî. Însan heye, melek heye, heywan hene. Belê. Yanî tebîet însan gava ku însanetiya xwe bizanibe dibe tebîet melek yanî. Gava ku bi însanetiya xwe nizanibe dibe tebîet heywan yanî. Yanî heywan jî dixwe vedixwe û armanca xwe û xulqiyeta xwe nizane yanî. Ji ber wî hewayê li ser vî tiştî nesekinin. Ê pêwîst ew e ku meriv wê nîzam û sîstem û qanûna îlahî ku weke we kerem kir ji vê xatirê ku jiyana xwe yî însanî ku bi rêk û pêk bi rê ve bibe xwe nêzîkî vê sîstemê bike û vê sîstemê bike rêbaz. Însanekî dûrî vê sîstemê bibe her tişt alaq bulaq dibe, ser û binî hev dibe. Ji ber wî ew yanî însan jî kê mukerem e, însan jî bilind e, însan jî evdal e, însan jî kê zîrva herî mezin de ye. Gava ku bi însanetiya xwe zaniba. Û îslam jî ji însan re hatiye yanî dîn. Ji xizmeta însanî re hatiye. Ji bo qencî û delaliya însanî hatiye yanî. Îca em li nav hev nexin yanî ha însan li pêşiya îslamê ya jî îslam li pêşiya însan ferq nake yanî. Îslam bê îslam însan nabe û însan jî bê îslam nabe. Gava ji hev were qutkirin weke ruh û cesed. Yanî dibê ewil hera xwe li dev yanî bibe însan yanî Yani kayî bê çilo bê insan. Ê ne gava got dûrî sîstema Yani gotineke şaş yani weke ke eno di İslamê de insaniyetî çênabe li derve xwe bike insan û were. Ne ev ev tişkî bi qirêj e. Xwe li derve paqij ke wî cilê genî newe hindirû. Yani ji xwe got paqijî li hindirû çênebe. Naxwe li ku dê paqijî li derve wê xwe bişivê. Ne ev tiştekî ev lîstikeke lîstikeke bi qirêj e ne bi şeytaniya. Seydalerê me jî gotin wa birayê me jî got û te jî got. Yanî însan gava got dûrî vê tiştê hay îlahî ket got çiqa pak û paqij be çiqa mezin be jî ew ji heywana daha bêtir dikeve çiqureke esfele safilî. Xwe dixe wê ew ê. Yanî însan gava ku dûrî vê sîstem û qanûn û û nîzama îlahî ket, zaten sîfatê însanetiyê derdikeve. Çiqa ku cesedê wî însan be jî lê mijiyê wî, tevgera wî, xulqiyeta wî, exlaqê wî temam ji dibe ê heywanet. Bele Seyda. Ha de baş e naxwe em fazla we negirin. Bele Seyda. Emanetê Xwedê bin û silav û rehmet û bereketa Xwedê ser te û civata te. Baş bû me heqê xwe helal ke min zem hûnê hûnê bigirin. Na na tişta Seyda na baş e te ji me re ew kir. Ez ê vê jî zêde bikim. Yanî kafirtî ji xwe me got sûcê herî giran ew e ku li bi wara Allah Teala nankoriyê dike Rabbê xwe nas nake û heqa ku ji Allah re îbadet bike wî heqî nayêne cih çê jekî dî re ji şeytan re ji dike ji nefsa xwe re dike ji însanekî weke xwe re dike ji xwe pîsîtiya mezin ava. Êdî ew pîsîtî pîsîtî ne dinê dixwaze bi xwe re. Mesela ew kafirtî dixwaze ku îçkî serbest be. Yanî di dewleta kufrê de Li ba kafira gere divê ku îçkî serbest bê. Ê gava îçkî serbest bû, ew îçkî zerarê dê wî jî, zerarê dê bi milyona însana jî. Mesela bê çiqa însan bi îçkiyê zerarê dibînin. Ma bi ne zulm a. Mesela dewleta Vêda lehzek berê 5 deqa lehzek berê 5 deqa ev ser vê peyva we got kerem kir min pirtûka yê alimekî weke we hêja min xwend wiha dibêje dibêje dibê Însanekî ku aqilê xwe bide bi kirê, wê ji temamê pûtê alemê re secde bike. Lê gava ku ew hakimê aqilê xwe be, wê ji îlahê xwe re, ji xaliqê xwe bi tenê re wê secde bike. Belê. Aynen öyle. Dîsa ew dînê kufrê, ew sîstema kufrê dixwaze ku qumara serbest bê. Yanî di dewleta kufrê de çênabe qumar yasak bê. Qumarê serbest dike. Ê gava qumar serbest bû, Ê kî çi dibe? Bi milyona însan ji vê qumarê zerarê dibînin, çendek karê dikin bi milyona însan zerarê dibînin. Di wê sîstema kufrê de zina serbest e. Zina û rêyê ku hene zinayê, rûtbûn, tazîbûn, tevlîheviya zilama bi hev re, ev rêzefîlm û dîzîfîlm û radyo û televîzyonê, qezete û dergiyê ku zinayê tewşwîq dikin, divê ku serbest be. Ê bi vê zinayê, bi vê rûtbûn û tazîbûnê, bi vê tevlîheviya zilam û pîreka nav hevdu de çiqas zerar çêbûye? Çiqa malbat jev hilweşiyana, mala çiqa însana xirab wa, nesil tevlî hevdû dibê, kî nizanê kî kurê kê, kî bavê kê, kî diya kê ya, nexweşiya û ji xeynî nexweşiya ê disê ku ji vê zinayê fihûşê çê dibê. Ê mesela dewleta kufrê vê pîsîtiyê jî xwe re tênê. Faîz eynî hakeza. Dewleta kufrê de dibê ku faîz serbest bê. Di dewleta îslamê tenê de faîz yasak e. Ê bi vê fayîzê îro ku dinya ketiye vê tengayê de hemû bi sîstema fayîzê ye. Bi vê fayîzê çendek di wê dewletê de em ê bêjin sê çarek zengîn dibin, ev 80 milyonê dinê hemû ji wan re dişixulin. Pêşeşek xwîna 80 milyon însanî dimijin. Di dinyayê de pêşeşek malbat bi wê fayîz sîstemiyê xwîna dinyayê tevî dimijin. Ê mavle zulma. Yani mesela sîstema kufrê zulmê dixwaze. Lomanê Allah Teala dibê wel kafiruna humu zalimun. Heçî kafirin zalim in. Ve îza qîle lehum la tufsîdû fil arzî. Dema ku ji kafiran re tê gotin ser wê erdê fesadiyê nekin. Tevlî heviyê fitneyê nekin. Qalû dibê innema nehnu muslîhûn. Dibê em muslih in, em qenciyê dikin. Yani vêya ku me îçkî serbest kiriye, zina serbest kiriye, heta qûnekîtiyê serbest dikin LPG. LPG'ê serbest dikin, zinayê serbest dikin, faîzê serbest dikin. Bi vê nake dinya xiran kirine lê heja wa jê nîne. Mala wa va bi xatirê we Seyda. Ya wekî ser çavane ehlen ve sehlen. Belê gelê temaşevanan mala we tev da vala teala xêra we qebûl kiriye em ê weşanê bigirin. آخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. لا خاز بان قوازي مهري داوي الله حمد فصل رضي الله ومن رب العالمين. Hûn tiştekî dibêjin Kurdê me Wehîd Sofî? Seyda. Seyda selamu aleykum. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Seyda ev hevalna me arkadaşna me hene me'mûrin dibê me ser meaşê me Seyda çi dibêje? Wallah kêlîkê got nem got ez ê jê pirsim. Wala dizanê dev ji meaş ber de me'mûrtî hewil bila bêje bê me ji vê dewleta xeyrî îslamî re dewleta ku ne îslam e tu xizmeta wê dikê me'mûrtiya wê dikê ji van partî orgut û sîstemê xeyrî îslamiyê taxûtî re tu alîkariyekê xizmetekê îşekî û karekî tu diwa dibike ev caz e ne caz e ew dibe ku vê pirsin. Yani aş çiwa pey çeqçeqonkê dikeve. Yani aş çiwa. Îro sîstem dijî îslamê ye. Ev partî hemû bi îslamê re herbê dikin. Ê çawa di wê partiyê de ez xizmetekê bikim? Ez bime çayciyê wê partiyê, bime şofêrê wê partiyê, bime xulamê wê dewletê, bime filan. Qetiyen qetiyen ev kêr nayê. Ewil bila behsa wê bikin. Tedî li cem dewletê li cem dewletê tedî her dewleta dinyayê partiyek, orgutek ji xwe re kiriye lîsta terora de newno. Wilo yani wilo ji xwe dibêjin de lîsta ev teror e. Divê ev ya teror e. Îdî ê ku teror re terora yardım veya teqliq. Terora ku jê re alîkariyê dikin wan jî wê muamelê pê bê bê ev orgu terora îdî ê ku bi wê re alîkarîke wî, xizmeteke wî, têkilîke wî, eleqeke wî, rabûn û rûniştineke wî ware hebe dibê çi? Dibê terore yardım veya teqliq. Wî jî radibin ceza dikin dikine hepsê de. Dibê teror hezkiroxê teror ya dilê wî bi ser wa ve tê bi tirkî dibê sempatîzan e. Yani dilê wî bi ser wa de ye. Ha ha. Eynî dî weke vêya qiyas. Tiştekî ku li hember Allah Teala jî kufr bê, taxût bê. Yani terorê Allah Teala bê, yani taxût bê. Tu ji wî taxûrî ta yardim ya teqliq tu bikê bê. Çila ew taxût li hember Allah Teala asî ya. Heddê xwe derbas kiriya. Teror e, asî ye, mucrim e. Tu jî ji wî mucrimî re tu yardim û ya teqliqê sempatîzanîtiyê meyla te bi ser ve bê, dilê te bi ser ve bê. Allah Teala eynî cezayê dê te, tu jî mesûlê wî. Tu alîkariyê pê re bikê, xizmetê pê re bikê, memûrtiya wî bikê. Tu di kêjan ji va partiya heskê partiyê îqtîdarê bin, heskê neyê îqtîdarê bin. Hemû partî jî mîjiyê wa taxûtiya, layîq û demokrat in, komûnîst sosyalîst in. Tu heştkroxê wa bê, meyildarê wa bê, terefdarê wa bê, alîgirê wa bê, raya xwe, oya xwe bidê wa, tu memûrtiya wa bikê. Welew tu neçê nav wa, tu dilê xwe de li mala xwe dilê te bi ser wa vebê, roja qiyametê tu jî hevalê wa yî, tê bi warê herê cehnemê. Ah, piştî ku ev aş, me behsa aş kir, ka îdem behsa çeqçeqonkê bikin. Dibê aş çi ye? Behsa aş nake li pey li ber lehî hatî aş li ber xwe bir. Behsa aş nake pey çeqçeqonkê ketiye. Îdî em werin propozisyon, promosyon heram e, ew jî faîz e. Tu fêm kir? Ew jî faîz e. Lê belê bila wê faîzê. Ji wê banqa faîzker re bila nemêne deqena ew faîz xwert nebe, ew banqa xwert nebe, jê re nehêla, jê bistêne û tu jî nexwe bide bide hinek feqîra. İnşallah bi wî miqamî Allah Teala guneh nenivîsêne. Lê sêriya sêrî de divê ku tu xwe ji va tagûta dûr bikî. Em ji îlah û rebê batil re dibêjin la. Divê ku em ji va tagûta, ji va îlahê batil, ji va rebê batil re her dewletek, her partiyek, her miletwekîlîkek îlaheke, rebbek e. Yanî ew îlah e û rebb e. Îlah û rebb çi yanî ku yonetimê dikin, rêveberiyê, qanûna çêdikin. Her yekî ji va qanûna çêdikin. Di meclisê de pasta û keka çênakin. Di meclisê de nan çênakin. Di meclisê de cila nadirûn. Di meclisê de çi dikin? Qanûna çêdikin. Hemû parlamentoyê dinyayê qanûn. Wê çilo fabrîqe mal çêdikin. Meclis jî qanûna derdixin. Qanûn. Ya Wallah Teala dibêje xwe min qanûn şiyandiye. Baba Kur'ana pîroz. Min anayasa şiyandiye. Pêxember şiyandiye. Divê na divê em vê qanûnê qebûl nakin. Divê em ê ji xwe re di meclisê de qanûn û nîzama çêkin. Kabul edenler, kabul etmeyenler, divê kabul edilmiştir yan kabul edilmemiştir. Yasaqê Allah Teala serbest dikin, serbestê Allah Teala yasaq dikin. Tişta ku Allah Teala gotiye pîs e, genî ye, çepal a. Vê qenc û baş e, serbest dikin. Weke îçkiyê, qumarê, zinayê, fehşatiyê, lepegetîtiyê, rûtbûnê, tazîbûnê, tevlîheviya zilam û pîreka nav hev de. Divê qenc û baş e. Îro di va TikToka de ev miletê ku vê fehşatiyê dike, cesaretê xwe ji kê distêne? Ma ne ji dewletê distêne. Wele wele ji dewletê distêne. Ana dewlet îhalê diveke. Taşeron mutehîd jî perê wan hene wê îhalê digirin. Ana got dewlet nebe ez ê vê asfalta vî gundî vî bajarî çêkim îhalê got nedê mutehîd çiqas zengîn jî bê ji ber xwe nayê çênake. Dewlet ewil ruxsetê didê projê derdixê îhalê derdixê îdî li wî bajarî kîjan mutehîd zengîn bê wê îhalê digirê. Îdî îro ev sedsal e dewleta layîq û demokrat van partiyan îhala fehşatî û çepelî û heramiyê dana. Êdî kê vê îhalê dişixulênê? Mutehîdê wê, îşçiyê wê, xebatkarê wê kî nin? Ev sanatçî ne, şerqîcî ne, ev futbolcî ne, ev sînemacî ne. Evanê ku di TikToka de zilam li xwe weke pîreka dikin, pîrek li xwe weke zilama dikin, va civatê fehş û çepel dikin. Ev îro êdî ev yê ku vê îhalê dişixulênin wê proja dewletê dişixulên ev sanatçî û şerqîcî ne. Ji xwe îro milet hemû bo sanatçî. Carê beriya nav sih 40 salî em ê bê nehdeh heb, 20 heb sanatçî hebûn. Îro dinya yek miletê şeş salî bigire heta heftê salî hemû bûne sanatçî. Çi şerqî ke nû derkeve bi dest xwe re di eynî rojê de ezbere dikin. Yek însan bi seda bi hezaran şerqî ezbere ne. Ji wê sanatçî ji xwediyê wê şerqiyê bêhtir şerqiya wî zanê. Lê eyna bi kes ji xwe re dibe ez Misliman im, mana la ilahe illallah nizanê, mana subhanallah nizanê, mana elhamdulillah nizanê, mana Allahu ekber nizanê û ji xwe mana Quranê qet û qet nizanê. Û ji xwe dibe ez Misliman im û bi sedah şerqiya zanê. Her ji xwe here nava Midyatê, here Misêbînê, here Batmanê, ez ê ser Midyatê bêjim. Îro Midyat ji Bodrumê bi Marmarîsê xirabtir, pîstir, fehşatir bûa. Yanî tu nikarî tu di nava sikakê Midyatê de tu derbas bibî. Li ber devê her dikanê ji xwe bo reqs û govend bo pavyon. Devê her dikanê bo pavyon, bo dîskotê. Ew pîrekê rût û tazî tên û ew êdî modekek derketiya desmala. Desmala yê gowerê Midyatê gere wê desmalê herê Mêrdînê wê desmala li serê xwe bike. Pîrekê rût û tazî ne. Kincikî li ber singê wan ye û ew xwediyê dikanê zilam wê pîrekê li dora wê dizîvirê xwe pê ve dike wê desmalê li serê wê dike û li berê devê wê dikanê direqisin. Direqisin. Dansê dikin, reqsê dikin, xwe tajênin. Cesaret ji kê distênin? Cesaret dewletê distênin. Ew demokrat dewlete pişta wa ye. Got dewlete ne pişta wa bana ev fehşatî û çepalî rehet rehet nedikirin. Haydî dewleta kufrê sîstemê taxûtî rê dê vaqa pîsîtiya. Îhalê dibeke û êdî vana jî di wê îhalê de her kesekî bi gorî qeweta xwe wê îhalê digire. Êdî sanatçî bi şiklekî, futbolcî bi şiklekî, sînemacî bi şiklekî, ev miletê me bi şiklekî êdî di va TikToka de fehşatî û çepaliya xwe bela dike. Zemanekî qiyafetê ku xisûsî pîrekê di kerxanê û pavyonê de ew qiyafet li xwe dikirin. Îro ew qiyafet ne di pavyonê tenê de, di hemû mala de. Kam mîkrofonê bigire. Qiyafetê ku 40 sal berê di wa Türk Sineması Yeşilçama de di vê Türk Sinemasiyê de va sanatçî û şerqîçiya di kerxana de di pavyona de va qehbik û rospiya li xwe dikir. Îro ev qiyafet. Îro ketina here nava sûkê bajêr milet hemû wa qiyafeta ye. Îdî milet hemû wa qiyafeta rûp û tazî. Cesaret ji kê distînin? Kê ev wek ev însanê niha ê 20 salî, 30 salî, 40 salî hemû li ber wa Tirk sînemasî ya û di va mektebê layiqê de mezin bûn û li ber mîjê va partiya mezin bûn ê ava ne rê dine wilo. Mesela em ê bêjin ev filîmê Tirk sînemasî ev 40 50 sala derketine. Însanê guhane 60 salî ya 70 salî ya li ber wî filîmî mezin bûwa. Îro ew însanê 70 salî kurê wî çê bûwa. Kurê kurê wî çê bûwa, neviyê wî sê nesil ew û kurê xwe û neviyê xwe û kurê neviyê xwe. Ev çar nesil in li ber wa dîzî fîlmî ya û Tirk sînemasî wê şîl çawa mezin bûwa. Li ber wa sanatçî ya mezin bûwa. Ev fikrê xwe kirine serê vê nesilê de. Ev nesil xirab bû. Tabî sûnc hemû yê dewletê. Ê va partiyê. Tamam. Vê camel vê weşanê bigirin. û me di xêr û xweşê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru davana en elhamdülillahi rabbil alemin. Û daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev a. Hemd û pesin her ji wî Allahê re bin. Û Rabbê alemê ya.